เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไปเป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝันเป็นดวงไฟที่คอยส่องในหนทางนั่นคือปณิธานคือความฝันของสกว.สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหกรรมวิชาการของสกว.วันนี้ผมจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้นะครับงานมหกรรมของสกว.นะครับนี้เป็นส่วนหนึ่งของในส่วนของประชุมวิชาการเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักวิจัยของบ้านเรานะครับได้แลกเปลี่ยนผลงานวิจัยแล้วก็เรามีเซสชั่นพิเศษนะครับที่จะได้แลกเปลี่ยนวิวกับนักวิชาการจากต่างประเทศที่เราได้เชิญมาเพื่อที่จะจริงๆแล้วอาจารย์เขามีอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับที่จะให้เลคเชอร์วันนี้นะครับเป็นอาจารย์ที่เรามีความร่วมมือในการวิจัยในเรื่องของประเด็นเรื่องของน้ำแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับ climate change อยู่แล้วนะครับในส่วนของภาคเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยายพิเศษหลังจากบรรยายพิเศษเสร็จแล้วก็จะเป็นการนำเสนองานวิจัยนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับเป็นเรื่องของงานวิจัยที่ทางสกว.ได้ให้การสนับสนุนในโครงการต่างๆนะครับในช่วงสัก5 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นงานวิจัยในเรื่องของ climate change นะครับงานในด้านนี้สกว.ก็ให้ความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดงานวิจัยสร้างองค์ความรู้นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็สร้างนักวิจัยใหม่ๆให้มีเราเรียกว่าเป็นmass critical mass ทางด้านงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของบ้านเรานะครับนั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักนะครับจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับทุกท่านได้ถุงนะครับได้ถุงผ้านะครับในนั้นก็จะมีเรื่อง proceeding นะครับ abstract แล้วก็เนื้อหาของlecture แล้วก็งานวิจัยที่จะนำเสนอทั้ง2 วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับอยู่ในนั้นหมดเลยในเนื้อหาตรงนั้นนะครับธีมของเราก็จะเป็นเรื่องพยายามที่จะบูรณาการในบริบทต่างๆของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องeconomics แล้วก็ในเรื่องของสังคมนะครับเรื่องเศรษฐกิจและสังคมเข้ามาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนี้ถือว่าครอบคลุมนะครับไปอยู่ทุกภาคส่วนนะครับการที่จะทำงานวิจัยให้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวที่เป็นพื้นฐานนี้อาจจะยังไม่ครอบคลุมยังไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆเราก็อยากจะเปิดมุมมองนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็อยากจะให้บรรยากาศไม่ซีเรียสมากนะครับอยากให้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับท่านมีข้อคิดเห็นมีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะต่องานวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของสกว.หรือว่าของทั้งรวมของประเทศนะครับทางสกว.ก็พยายามที่จะรับโจทย์ไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะผ่านโปรเซสออกมาให้มันเป็นงานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้แล้วก็เป็นพื้นฐานในการพัฒนาของบ้านเราต่อไปนะครับหลังจากเซสชั่นตอนเช้าเสร็จนะครับในห้องเดียวกันตรงนี้นะครับช่วงบ่ายก็จะเป็น climate change ในบริบทของเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นะครับนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านรับฟังต่อนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับตอนเช้าก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศก็จะเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับที่ทางสกว.สนับสนุนอยู่แล้วก็ตอนพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับเซสชั่นสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ impact นะครับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับก็เป็น3 ธีมหลักของงานวิจัยของสกว.นะครับเอาละครับก็จะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับก็จะเริ่มด้วยเราเรียกว่าเป็น special session นะครับอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตพูดภาษาไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะขออนุญาตแนะนำวิทยากรท่านแรกนะครับวิทยากรท่านแรกคือดร.รอยนะครับ
รัสมุสเซนนะครับอาจารย์เขาเป็น Head of Water System Program นะครับที่ NCA นั่นก็คือ National Center for Atmospheric Research ที่โคโลราโดที่ USA นะครับอาจารย์เขามีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของโดยแบ็กกราวด์จริงๆนะครับอาจารย์เขาเป็น mathematician แล้วก็ physicist นะครับแล้วก็ทำงานวิจัยในเรื่องของ atmospheric science มาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับแล้วงานวิจัยที่อาจารย์สนใจอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะลิงก์ระหว่างบรรยากาศกับน้ำนะครับงานวิจัยของอาจารย์ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเกี่ยวข้องกับ hydrometeorological research นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำแล้วก็ climate change นะครับอาจารย์วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของความเกี่ยวข้องระหว่าง water cycle กับ climate change ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งที่บ้านเราให้ความสนใจอยู่แล้วก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เห็นว่าทางต่างประเทศเขาทำงานวิจัยกันไปถึงไหนแล้วนะครับโอเคครับ so I would like to briefly introduce Professor Loy from the National Center for Atmospheric Research. He is the head of the Water System Program, and his expertise is on hydrometeorological applications. That's what he is doing at the NCAR. So I am very pleased to inform that the topic of his talk today will be related to climate change and hydrological cycle, and with the emphasis, special emphasis on Southeast Asia. So it's a good opportunity to learn what Professor Loy sees from the perspective of NCAR. Okay, Professor Loy, please. Yeah, thank you. I would like to thank Dr. Amnath and the Thai Research Fund for inviting me here this morning. It's a great honor for me to talk about my research that we're doing at NCAR related to the water cycle. First thing I like to say is that it's hard to do this type of complicated research without a good team of scientists behind you. And I wanted to mention that I have a very international team working with me. I have Kyoko Ikeda from Japan, Cheng Hailu from China, Fei Chen is from China, Mukul is from India. We've got a couple of Americans. This is a Croatian scientist. He's from India as well. So research these days really requires a team, and very often a very international team. As Dr. Amnath mentioned, this research is part of the NCAR Water System Program. This was a program that started in 2001, and it's funded by the NCAR, by the National Science Foundation, which is the primary funding source for NCAR as well, which is obviously very closely related to the Thai Research Fund. So in my NCAR Water System Program, we do a lot of research related to one question, and the question is, how does the water cycle change as climate changes? So this is something we started in 2001. We've looked at the global water cycle, and I'll show you some results today from that. We've looked at the regional water cycle, the Colorado headwaters. That's where I live in Boulder, Colorado, over here. And this is what I'm going to talk about mostly today is a particular regional study, and then talk about how that might apply to locations like Thailand. We've also done a lot of work related to the diurnal cycle of precipitation in the lee of topography. Climate models typically have a convective parameterization, and that parameterization is typically a 1D cloud model. So in regions like Thailand, that's the primary mechanism that precipitation forms, a very simple one-dimensional cloud model.
Whereas in reality, you have thunderstorms that oftentimes form over the mountains and then propagate to the east. And we see this in Thailand as well, some recent radar studies. This is not in current climate models. So this is something that needs to be in the models. We're working on developing parameterizations, say two-dimensional parameterizations like this. But this is something that we need to consider in our future research. And of course, societal impacts is very important as well. Are we going to get into more floods, droughts, and what's going to be the societal impact? So Kevin Trenberth of our group has recently published a paper in 2007 on the global hydrological cycle. And what he did, which is very nice, is he tried to quantify the fluxes and storages in the water cycle. So let's take a look at the source of much of the water vapor in the atmosphere, and that's over the ocean. Over the ocean we get evaporation of water vapor, and the units here are in 413 times 10 to the third, so 1,000 kilometer cube per year. So when there's a slant here, that means it's a flux. So this is a large source of water vapor. About 373 units fall out as precipitation over the ocean, which leaves only 40 to be transported over land. But this is an important source of moisture over the land, especially in a place like Thailand. And then we get some evaporation and transpiration from the trees that adds another 73 units. So 40 plus 73 equals 113, and that's what falls out over the land globally, 113 units. And of this 113 units, 40 flow back into through the rivers, back into the ocean. So that this 40 is balanced by this 40, so we balance the water cycle. So the question is, how will this water cycle change in the future, and how does it change regionally? We live in Colorado. We have a lot of snowpack, so we're very interested in what's going to happen to this snow on the top. In Thailand, you're interested mostly in warm season convection. So how is the storms over here, say, in the plains, the convective storms, will that change? Will the monsoon change, etc.? So if we look at some of the past results from the climate models, this is a 22 model ensemble from the A1B series. This is the CMIP3. Look at it globally. This is the temperature change from 2080, 99 minus 2080, 99, 1980 to 99. So this is over 100 years. And you can see almost everywhere in the globe we predict warming temperatures. You look at Thailand, you can see we're predicting warming of about 2.5 degrees Celsius. Same thing over the United States. The stippled, the grid indicates how confident we are in whether the models are predicting this correctly. In other words, if it's stippled, that means 80% of the models agree on the sign of the change. So for temperature, all the models agree. They all, except for maybe this small region right here, they all agree that there's going to be warming. If you look at precipitation, you can see that there's regions of increased precipitation, like over Thailand, we have some increases. But there's lots of regions also of decreasing precipitation, say over the Mediterranean region. But there's a lot of areas where we have no stippled regions, no shading, and that means the models are uncertain. So in my opinion, the biggest challenge for climate change is the water cycle, and precipitation being prime in terms of whether we're going to get more precip or less. And the confidence of the models is highly variable. So this is from the CMIP3, this is from the previous results. If we go to the current results, which just came out, which I'm showing here, we see a similar story. If you go back and forth, you can see that warming isn't quite as strong as before, but it's still very warm. Still, we have good confidence over Thailand, for instance, that we're going to have over 2 degrees C warming in the next 100 years. Precipitation story is almost the same.
getting a little bit more confident. Say over Thailand, we're getting 80% of the models agreeing that you're going to get an increase in precipitation, about 10 to 20%. But a lot of the regions of the world, including the United States, still very uncertain. So that's why we really need to continue to do research, and we need to do research on the local scales to try and really capture what's happening in the water cycle. So summarizing my global picture, we have increased surface evaporation, which is on the order of 2% per degree C globally. This is from the climate models. We also have an increase in precipitation because there's more moisture in the atmosphere due to the increase. And in order to balance on the annual basis, we have the similar increase in precipitation, 2% per degree Celsius. So these two terms balance to zero over the annual cycle, over a year, and the units are about 486 on 10 to the cubed kilometers per year. However, we have differences in land and ocean. Over land, we have more precipitation than evaporation, which leads to runoff. And as I showed you over the ocean, we have more evaporation than precipitation, so the ocean is a net source of moisture. Locally, however, these changes can vary a lot depending on the dominant precipitation processes, rain, snow, drizzle, and evaporation. It turns out, by the end of the talk, I hope I can convince you that evaporation is just as important as precipitation. Because in many parts of the world, the evaporation of water is on the same order as the production of precipitation. So now let's look at the different components of the cycle. This is now from the CMIP RCP 4.5, which is similar to the A1B scenario. And I'm going to look at precip, soil moisture, runoff, and evaporation. Here you can see the units. This is the change over the 21st century from the 20th century. And this is now with 14 models ensemble. Again, if we can look at Thailand, we can see, again, it's predicting, as I mentioned earlier, increases in precipitation on the order of 10 to 15%. Soil moisture is increasing maybe, or about level, about 3%. Runoff is light blue, plus 20%. So increased runoff. So this could be an indication of more flooding, and I think other people have indicated the same thing. And then evaporation, also more evaporation. So we're getting a warmer climate and getting warmer increased evaporation. Over the whole globe, if you average this over the whole globe, we get a precip increase of 3%, evaporation increase of 4%, and a runoff increase of plus 6%. So the terrestrial water cycle seems to be accelerating in the future world. Now let's look at a couple of different locations around the world. I gave this talk about a month ago in Israel at Tel Aviv University. So if you look at Israel, the precipitation is actually decreasing by minus 10%. Soil moisture is decreasing by 3%. Evaporation is increasing. They have a runoff change of minus 24%. So exactly the opposite of what is predicted for Thailand. This is what I just mentioned for Thailand. You have an increase in precipitation. So if you go back and forth here, you can see precipitation is obviously one of the keys. Whether we have a positive increment or a negative increment will oftentimes drive the runoff. The evaporation term is actually quite similar. Now these are global models that I'm talking about. So obviously we need to look at the regional scale because there are very many local impacts of the land and sea on orographic terrain. I'll talk a little bit about that. So the approach that I'm going to talk about this morning is regarding our research is to look at dynamical downscaling, where we run a mesoscale model at higher resolution to look at the processes associated with the water cycle. So we're looking at the physics of the processes. And the example I'm going to show, which is of high interest to us in the United States, is Colorado Rockies, located right here by this X.
And the global model shows an increase of precipitation of 3%, soil moisture decrease of 6%, evaporation about plus 6%, and we have a decrease in runoff of minus 12%. This is of great interest because much of the water for the whole western United States and Los Angeles, Arizona, comes from the snowmelt from the Colorado Rockies right here. So if we're going to get minus 12% decrease, then we have to take action. This is a large societal impact. In fact, many previous scientists have suggested potentially up to 50% decrease in runoff in this region. So what do the models say in terms of the global average temperature anomaly? As I showed you, most of them agree there's going to be warming. They also suggest precipitation increase, but with a large amount of variability. This is going from 1950 to 2100. And because of this large variability in precipitation, if you look at the runoff from the models, you see a large variability from this period 1950 to 2100. This is the average, sort of the 5% increase, but a large amount of variability. So again, the water cycle is really not handled all that well, even in today's global climate models. So what I'm going to talk about in the rest of this talk is to look at the research that we've been doing in Colorado, looking at a snowmelt-dominated region, basically here. But the type of research we're doing can apply to other locations, such as Thailand. So it's a so-called pseudo-global warming approach that I'm going to talk about. It was developed by some Japanese scientists and Chris Shar in Switzerland. And we try to answer two basic questions. Does the predicted increase of precipitation offset the expected increase of evapotranspiration over complex terrain or in a warmer climate? So Thailand does have complex terrain, especially to the north, and that's where a lot of your precipitation occurs as well. And then how does this impact the future runoff? This is what a lot of water resource managers are very interested in. And as I said, I'm going to focus on Colorado, but this could be anywhere in the world, as you'll see. So I'm going to talk about a high-res simulation, and then talk about a climate change simulation using a pseudo-global warming, and then do a budget analysis at the end. And again, I mentioned my team. There's a lot of different aspects of running these kind of models, from the model setup to running the model, to analyzing the data. We also have a snow physics part of this as well. We've looked at statistical versus downscaling, dynamical downscaling, and I have a list of papers at the end of my talk if you're interested to learn more. So what's the problem we have in Colorado, in North America? Well, in January 2002, this is a MODIS satellite image of North America, and you can see all the white is snow cover, and our region of interest right here, Colorado Rockies, Colorado headwaters, is in this red box. So what happens in March? You can see there's a little bit of change, but by April we have tremendous melting. So the melt season is really March, April, May, and this is when all the snowpack runs off. So you can think of the snowpack as a reservoir of water that all comes out, like they open up the reservoir in March and April, and that's what's key about it. It's this temperature driven, so you can imagine that climate change could have a big effect. And this is just some pictures of the snow in Colorado and the Rockies. You can see a lot of it's on the peaks, and then you have a melt level at a certain level down. Some of it's on a flat mountain. This is the Grand Mesa in Colorado, very flat. But again, it's a great reservoir. You can almost imagine this as a reservoir like this, all this water, then it warms up in the spring, and then it all melts and comes down into the rivers, Colorado River. This is where I live, in Boulder, Colorado. So you can see all the snow on the peaks. In the spring it melts, comes down the rivers, and then it's used for irrigation of the crops. I think this is wheat. So just to get you oriented then, why is this important? Well, because this is a map of Colorado, and these are all different river basins.
and they feed different rivers. For instance, the Colorado River is one of the most important rivers in the western U.S., has its headwaters right here in Colorado. The Gunnison, the San Juan, the Rio Grande, all of these major river basins, major rivers have their source region in these Rocky Mountains. So water resource managers are obviously very interested in what's going to happen there. So what we did is we decided to do first of all, to make sure the model works right, we decided to do a high-resolution simulation over this region. So here's Colorado, the domain I just showed you. And this is what I call a subdomain, or I'm going to call this headwaters domain here in the rest of my talk. And the brown is the high elevation. This is a terrain elevation in meters, so 3,000 to almost 4,000 meters in some locations. You can see it's quite complex terrain. And now if you look on the zoom in, you can see these white areas are almost up to 4,000 meters. Now these black dots are very important. Those are the observation points. So luckily we have over 113 snowtell sites where we have snow gauges, where we measure the snowfall amount, and we measure the snowpack. So these are very useful because we can verify our model runs using these data. This is really a great thing. If you want to learn more about what I'm going to talk about today, in the background there's a paper in Journal of Climate, came out in 2011. You can take a look at that. So what do these snowtell sites look like? Well, this is a picture of one. It's got the long tube. The snow falls into the tube and it's measured. Why is it so tall? Well, guess what? The snow can go up this high. So we have lots of snow in the mountains in Colorado. Again, big reservoir of snow. And there's also something called a snow pillow on the ground, and this measures the weight of the snowpack. So this 25-foot snow or the 3 or 4 meter snow, we can measure the weight, and this measures the snow falling from the sky. So I can use that data to verify my model runs. So this is the way we set up the model. So we use the Weather Research and Forecast Model from NCAR, version 3.1, for those of you who like to use WRF. And we run a single domain. This is probably the most important part of this. And it's 45 levels, and we have a 4-kilometer grid resolution over this whole domain. So this is very high resolution. Most climate models are running at around 100 kilometers. Even regional models are running 50, maybe 25 kilometers. So this is factors of 10 to 20 higher than the global models. And this is some information. The only thing I want to mention here is that the cloud microphysics scheme is very important. This was a surprise to us, but we found out that this particular scheme, Thompson's scheme, does the best, and it gives us answers within 5% of observations. The way we run this is we run it with 3-hourly, 32-kilometer North American reanalysis data. So the reanalysis data is used on the boundary conditions here, and it's used to drive the model inside. And that's how we do it, and there's no statistical downscaling. So that's for the current simulation. I'm going to look at three different terms. I'm going to look at precipitation, evapotranspiration, and runoff. And all three terms are included in the NOAA land surface model. This is an image showing a water vapor loop. And see if I can get it to work. And this is from the model. And you can see at 4-kilometer resolution, you can capture high amounts of details in terms of the flows and fluxes of water, especially in the atmospheric water. You can see cold air coming down. You can see some flows coming up from the south. All of these weather events are captured when you do the model at 4 kilometers. And we run this for 8 years. And then what we do is we perturb it with a climate perturbation. But before I get there, I want to mention the verification. So we ran the model at 2 different resolutions, 2 kilometers and 36 kilometers.
This is over what I call the headwaters domain. Here's the snowtail that I use for verification. So here's the data that we compare our model to. This is the snowfall amount on an annual basis in millimeters, 0 to 1,000 millimeters. So if you look at the patterns here, here's some high elevation terrain with some blues. So you're having 900 millimeters of liquid water in the snowpack, some very high amounts here. And you compare it to the 2-kilometer simulation, you can see blues in greens, nicely correlating here. This pattern is nicely correlated here as well. So you can see at the high resolution, the model is actually able to get within 5% the actual snowfall. So this is really a great result. We did not anticipate that we would be able to do so well. In fact, my National Science Foundation sponsor actually didn't believe me the first time. I'm not sure if he does yet, but I think I've finally convinced him. If you look at 36 kilometers, you can see the resolution smooths out the snowfall significantly. So yellow is 500 millimeters. So we're getting half of the snowfall that you would with the high-resolution model. And of course, this has great impacts for hydrology. This snow, because it's at high elevation, will last a lot longer than this snow because this is at much lower elevations, it's much warmer. It will melt very quickly. And it's half the amount as well. So if we compare, we did 4 different years at 2-kilometer resolution. And the blue line is the WRF model, and the red line is the snowtail. And you can see we're within 5 to 10% in all cases. So we feel like that this is a very good resolution. And just to look at it on a monthly basis, we'll take 1 year, November 2007. On the left is 2-kilometer. In the middle is the snowtail, the dots. And this is the difference plot over here. And then this is the mean over that month right here. So in November, you can see we agree quite well. December, you can see it's capturing all the events quite well within the standard deviation, the gray shading. January, same, maybe a little bit high, but not bad. February, still good. March, April, we're a little bit low. This may be due to some issues with convective parameterization, but if you go to June, the same year, you can see that we do a really quite good job with convection in the summertime. And the reason I show this is because this is what you're going to have to look at in terms of Thailand in doing convection. You have elevated terrain, and so the elevated terrain drives the convection. Those are the preferred spots for thunderstorms. And you can see when you do have the terrain, it tends to focus the thunderstorms at particular locations. And this type of model with 4 kilometers or 2-kilometer resolution can do a very good job in capturing the convection. So this is very important. Here's August, same thing. We're capturing the patterns. You can see in this case we have much more widespread precipitation compared to the snowtail. But again, the models do a very good job, certainly within the observations. So this is exciting because now we can start using these kind of high-res models to do some really good physical process studies in places like Thailand and other countries. Israel is starting to do this type of work as well. We also compared 2 kilometers to 4 kilometer simulation, and you can see for this particular year it agrees quite well. This is November 1st to November 1st. So in the next part, I wanted to just talk a little bit about the model grid resolution. And I'm going to skip over this plot and just go to this plot right here. So what we did is we compared a 4-kilometer simulation to a 12-kilometer simulation to a 36-kilometer simulation. So when we're running at 12 kilometers, we have to use a convective parameterization, and at 36 kilometers. This is for 1 year, average over an 8-year simulation series that we did. And at 4 kilometers, you see both in the winter time and in the summer, we get good comparison to the snowtail data. But at 12 kilometers, we underestimate in the wintertime slightly, but we overestimate in the summertime. And that's due to the inadequate representation of the convection by the convective parameterization. At 36 kilometers, it's worse. You get a significant undercatch in the wintertime and the same type of overcatch in the summertime.
So this is compensating errors. So you undercatch in the winter, overcatch in the summer, so you think, oh, I'm not too bad. But you get the seasonal cycle completely wrong. So it's very important that you capture the seasonal cycle. So what do you gain by doing high-resolution simulations? Well, what you gain is you capture the vertical motion much more accurately. And that's what's driving a lot of precipitation in complex terrain regions, such as in Colorado or northern Thailand. The vertical motion here from a cross-section on one particular day from the southwest to northeast is indicated here. And the red colors are in the order of meters per second. So we're getting 1 meter per second updrafts, and that's driving the microphysics to produce precipitation at these locations. If we look at 36 kilometers, the updraft is much weaker, only 20 centimeters per second, so factors of 5 less. The terrain is also much smoother. So the driving force for precipitation is the vertical motion, and that is well captured when you get down to these high resolutions. So what's the difference with the 36 kilometer versus the 2 kilometer? Well, this is a map, a movie of snowpack starting in December. We're now in January 18th. This is 36 kilometers. This is at 2 kilometers. This is now end of February. So as I mentioned to you, in Colorado, a lot of the snow melts in April. So you can see here the blockiness of the 36 kilometer snowpack and how we resolved the snowpack quite nicely in the 2 kilometer. Now we're coming to the end of March. Now we're starting to get melting over here. A lot of the snow is disappearing. This is now the end of April, and by the end of April, it's gone. Whereas in the 2 kilometer, we still have 2 more months of snowpack remaining. So again, if you're trying to do a dynamic statistical downscaling, if you have no precipitation or no snowpack, you really can't do a very good job of statistical downscaling. So we've done an 8-year simulation, continuous simulation. So based on those results, we were confident that we could do this. We extended it so we can do the summertime and also to do a better job on the soil moisture spin-up issues. This is comparison from 2000 to 2008 at the SNOTEL sites, and you can see a very good comparison in the precipitation, and this is the snow water equivalent from the snowpack, and we do a pretty good job on that. We're not quite getting the peaks, but not too bad. So that's the current climate, and then we did this pseudo-global warming simulation to study the impact of an increased temperature and moisture on the headwaters water cycle. So we give a perturbation of 2 degrees Celsius and a moisture of 15%. So how do we do that? Well, we look at the NCAR CCSM 50-year A1B simulation, and we give a perturbation based on this to the North American reanalysis, and then we use that to drive the WRF model. As I mentioned, this is all described in this paper here, and it's based on this work that Chris Shar pioneered in 1996. So we calculate the perturbation in the 10-year monthly mean of the UV temperature, geopotential height, and water vapor mixing ratio between the current and future climate periods from the global climate model. So we have these monthly means. And then we formed the perturbation. So that's the difference between 1995, 2005, and 2045, 2055. And then we add that to the North American reanalysis boundary conditions. So this is the current reanalysis, and then we add this perturbation. So that's our climate perturbation, climate change perturbation. So what we have to note, though, is that submonthly phenomena such as extratropical cyclones are not really captured except for the mean effect. So this really is looking at the same type of storms in the future, but with the temperature and moisture perturbation. And this is what it looks like in terms of the perturbation. We're getting additional temperature. This is the warmer temperature, about 2 degrees C over a vertical cross-section through the mountains. And this is the increase in moisture. You can see about 1 gram per kilogram increase in moisture, about 10 to 15%. So that's more or less what we expect. So then finally, I'd like to look at the impact of warming over the water cycle over the headwaters.
So what we're going to do is over that Colorado headwaters subdomain region, we're going to look at these three terms: runoff, Q, precipitation, and evapotranspiration. On an annual basis, neglecting soil storage, we can form this equation. So the runoff is equal to precipitation minus evapotranspiration, or the delta Q is equal to delta precip minus delta ET in terms of climate change. So these three terms are what I'm going to look at. So I can then form a ratio. I can do a little bit of math, and then you can form these ratios. So we have this ET over P, which is sort of the evaporation efficiency, and Q over P is the runoff efficiency. So the question is, over Colorado, over Thailand, what fraction of P is ET, and what fraction is Q? So think about that. How much of your precipitation is evaporated in Colorado? All right, so put that into your head, and we'll come back to it. What I'm going to show in the future, in the next few slides, is I'm going to look at the average over this subdomain. We have details like this. This is winter precipitation, summer precipitation. You can see it's less. And this is the annual. And we're going to look at differences of this in the future. That's future. You can't quite see any differences here, but if you look at the difference field between future minus current, this is difference in the winter. This is difference in the summer. So in the winter, you get more precipitation. In the summer, you get less. So this was a surprising result. If I have time, I'll talk about this at the end of my talk. So now I'm going to show you a series of slides where we subtract the future minus current precipitation over the domain. So this is average over the domain, and this is over an annual cycle. So we're starting from October and going through October here. So what happens to precipitation? Future minus current. So precipitation increases in the summer, increases in the wintertime, and decreases in the summer. But the net effect is a positive precipitation. What happens to rain? Well, more of the snow is actually converting to rain. So we're getting more rain in the winter, a little bit less in the summer. What about snow? Snow is interesting. We start off with a little bit less, but then because of the moisture environment, we're actually getting more snow in the winter in the future than we were in the past. And then it decreases here. Snow cover, because of the warmer climate, we actually decrease snow cover. So by April 1st, we were 15% less snow cover. I'm going to skip that slide. This is the snow water equivalent difference. And this is now the snowpack. So you can see the snowpack actually doesn't change that much, which is good news. But it does eventually start decreasing because of the increased melting as we're getting warmer. ET does increase, as you might expect. It rapidly increases in March, April, May. And then the runoff is the final answer. So what happens here is that because of the warmer environment, our runoff is earlier. So we get a peak early on in March, April, May, and then it rapidly decreases as we get the evapotranspiration kicking in. So we actually get a negative, slightly negative runoff. And soil moisture increases. So in terms of seasonal variations, I think I've described these already, so I'll skip the slides. But I do want to mention changes in seasonality. Snowmelt starts 2 weeks earlier in the future and ends 3 weeks earlier. And the early end of snowmelt reduces runoff significantly in June, as well as the period for evaporation. So again, large impacts of warming, and I think I've already talked about this as well. Snowfall increases due to the moisture storms, and we get less snow cover. So going back to this equation, this is the question I asked you before. What fraction do you think the evaporation is compared to precipitation over Colorado? Anybody have any ideas? Anybody want to guess? This is the audience participation part of the talk. How many vote for 50%? No? Nobody's willing to stick their hand up. How about 80%? Okay, one person for 80%. Okay, the answer is 80%. So
evaporation is huge. Okay, this is really important to get evaporation right. Current is 81%, and the runoff is only 19%. In the future, it's even worse. We get 83% evaporation and only 17% runoff. So you have to get both the precip and evaporation right in order to do this global water cycle. If you look at the global, remember we started out with this diagram, about 65% of the precipitation evaporates globally, and 35% of the runoff is produced from the precipitation globally. And in Colorado headwaters, 81 and 19%. So the question now, what happens in Thailand? Well, this would be a great study to do in Thailand, is to try to see exactly what your ratios are. And so how these ratios change in the future is really important for the water resource manager. So the final figure is looking at the basin scale average of the amount. This is precip, ET, and as I mentioned, over the basin, evaporation and precip are similar terms, similar large terms. So the difference is the runoff. So it's 102 in the current climate. This is the future climate. Again, we're getting more precip, but also more evaporation. So both of those terms are increasing. The question is which one increases faster, and that determines the change in runoff. And you can see, if you look at the difference plot, we get 40 millimeters more precip, 45 more millimeters more evapotranspiration. So evapotranspiration wins by a small amount. There's uncertainty in this number. So even though it says minus 5 millimeters, there's still a lot of uncertainty whether this is really true. Even with this very detailed process study, we have to get even the smaller scale terms right, like evaporation. So we get increases in evapotranspiration of 10%, precip is 8%, and the change in runoff is that. Both increase, but ET increases more, and that leads to a slight decrease in runoff. So going back to this diagram, what I said at the beginning was that the CMIP5 suggests Colorado water cycle will have the following changes. What we actually found from the high resolution runs was the precip increases by 8%, so much larger than predicted by the model. Evapotranspiration, however, is larger than predicted by the global models. Net effect is a minus 5% runoff. The global models predicted minus 12%. But you can see we have different terms, different answers when we go to the regional scales. What about Thailand? That's an interesting research problem, and hopefully we can look at that in the future. So, in conclusion, both precip and evapotranspiration increase under a warmer, moister climate. Evaporation fraction increases, and the runoff efficiency decreases. Summer precipitation is interesting because it actually decreases, which is counterintuitive, and this really comes up because the Hadley cell is expanding. And we need more research on that. So this is just a list of publications, and I think I will just end there with some contacts. Potential new projects that we can think about is doing these kind of simulations for Thailand, looking at climate change and urbanization, changes in precip, evaporation, runoff, floods and droughts, agricultural. And the key point here is that 4-kilometer resolution allows you to do explicit simulations of atmospheric convection. And I'll just end now with a movie about pollution plumes in a global movie. And we'll take any questions. This is an interesting movie that's produced by the Cypress Institute looking at air pollution starting in 1900s. And you can, from megacities, these are plumes of pollution, 1908. And you can see this will go to the current time. You can see the sources of air pollution, how this might affect the water cycle. So, thank you very much. Thank you very much น้อยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะแลกเปลี่ยนกันถ้าท่านใดมีคำถามมีคอมเมนต์หรือว่ามีประเด็นที่จะแลกเปลี่ยนกับอาจารย์รอย Professor รอยเชิญเลยครับเรามีเวลาประมาณสัก5 นาทีนะครับ 2-3 คำถามได้ I'd like to thank you very much, and I
I think Dr. Amnat should try to convince you to help us form a team to do this kind of simulation as well. It will be a very great research for Thailand to join you in your team and learn from your model of simulation of all these things with the Thai data in. And hopefully we can have some collaboration in the future. Thank you. Form some collaborative research opportunities using some of these techniques that we've developed. มีอีกไหมครับอาจารย์ผมจะถ้าใครมีคำถามเชิญเลยนะครับผมก็จะสรุปไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะครับคืออาจารย์ลอยแสดงให้เห็นเนื้อหาในเรื่องเชิงลึกนะครับนอกจากในเรื่องของประเด็นการอันที่หนึ่งแหละผมว่าเราเห็นว่าการที่จะทำวิจัยแก้โจทย์อย่างนี้นะครับจะต้องใช้ทีมงานที่หลายสาขามากนะครับอาจารย์เขาทำในเรื่องของไฮโดรไซเคิลแต่ว่าทีมงานเขาเนี่ยมีหลากหลายมากทั้งที่เป็นโมเดลเลอร์จริงๆนะครับทั้งที่เป็นทางด้าน atmospheric science แล้วก็ทางด้านไฮโดรโลจีด้วยนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่า tools ที่เขาใช้นะครับเครื่องมือที่เขาใช้ก็มีทั้งอย่างเช่นโมเดลลิ่งเนี่ยก็เป็นสเกลที่ระดับใหญ่ระดับโลกแล้วก็จะดึงดาวสเกลที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับโลกระดับใหญ่ๆหรือว่าระยะเวลายาวๆเนี่ยลงมาเป็นการศึกษาระดับโลคอลของอาจารย์เขายกตัวอย่างในเรื่องของโคโลราโดให้เราดูนะครับก็มันก็เป็น tools อันหนึ่งวิธีการอันหนึ่งที่เราจะทำได้นะครับมีไหมครับ Okay, so I have general question. So under the global warming, suppose we have the temperature increase 2 or 3 or 4 degrees in the future. So what's going to happen to the water holding capacity of the atmosphere? It's going to be increased, and or you said the evaporation increase a lot, evaporation compared to precipitation. So how that's going to affect the general hydrological cycle? Yeah, that's a good question. So as the temperature increases, the water holding capacity of the atmosphere will also increase, and it typically goes as the Clausius-Clapeyron equation. So it's about 7% more water per degree Celsius. So if you looked at my simulations, we were simulating a 2 degrees C climate impact, and the moisture increase was 15%. So that goes nicely with the Clausius-Clapeyron equation. So 2 times 7, you get to that 14%. So that increases the mixing ratio of water vapor, and we're getting, over the winter time, we're getting about 12% more precipitation. So in the orographic regime, it's actually more efficient than the global water cycle. So I mentioned to you, globally, it's 2% per degree C, which is about 4% per degree Celsius. But over the orographic, we actually get more. And that's because locally, things can change. If you look at convection, though, convection is driven by that same Q, the moisture in the boundary layer. So as you increase that, you get more convection. But because of the energy constraints due to the fact that the solar radiation is stronger, you get an increase in evaporation of only 2% per degree C average. So those two actually don't match, but they're different physics. And this is why it's important to actually resolve the convection, because that gives you an idea of how frequently the storms are going to occur. What we're seeing in the global models, and I presented some of this on Tuesday at another session, is that we're getting more intense storms. And because the water vapor mixing ratio is higher, that leads to more instability and more intense storms. So we're getting more heavy, intense storms, but we're getting less light storms. That's an interesting phenomenon that the models are predicting. It'll be interesting to see if it actually happens in the future. But we're starting to see it in the data as well, even if you look in the past data, those type of trends. Great question, thanks. มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับโอเคครับถ้าไม่มีก็ Thank you very much for very interesting lectures ขอบคุณมากครับ
อาจารย์เฉินนะครับอาจารย์เฉินเหวินนะครับแบ็กกราวด์ของอาจารย์คืออาจารย์จบทางด้าน Meteorology อุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็งานวิจัยของอาจารย์ตอนนี้สนใจในเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์ที่อยู่ในมหาสมุทรนะครับแอลนีโนลานีญาแล้วก็ระบบบนมรสุมที่ต่อเชื่อมกันระหว่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อยู่กับประเทศไทยแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาจากประเทศจีนนะครับวันนี้อาจารย์professor เฉินนะครับจะมาพูดในเรื่องของมรสุมตะวันก็เรียกว่า East Asian Winter Monsoon นะครับที่จริงๆแล้วก็คือบ้านเราก็คือละลอกอากาศหนาวที่มาจากเมืองจีนในช่วงเดือน November December หรือ January ช่วงนี้นะครับแต่ว่าทางเมืองจีนเนี่ยเขามีงานวิจัยทางนี้มานานแล้วนะครับแต่บ้านเราก็เริ่มที่จะมีผลกระทบเนี่ยก็เรื่องริ่มความกดอากาศเย็นที่มันลงมาแล้วก็เกิดความแปรปรวนในเรื่องของสภาพภูมิอากาศของบ้านเรานะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ดูว่าทางเมืองจีนเขาทำวิจัยอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็มีประเด็นอะไรบ้างที่มันสอดคล้องกับประเด็นที่มันมีผลกระทบต่อบ้านเรานะครับเดี๋ยวรอ transfer ไฟล์นิดหนึ่งนะครับจะขอถ้างั้นจะขออนุญาตเล่าแบ็กกราวด์ของ professor เหวินต่อนะครับอาจารย์professor เฉินเหวินเนี่ยนะครับอาจารย์เขาทำงานอยู่ที่ IAP หรือว่า Institute of Atmospheric Physics ของสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับแล้วก็งานวิจัยจะเห็นว่าอาจารย์ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาตินี่เยอะมากแล้วก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของสิ่งที่เกิดในมหาสมุทรนะครับในเป็นเรื่องของ surface เป็นเรื่องของอุณหภูมิพื้นผิวนะครับการกระบวนการที่มันเกิดนะครับรวมถึงอย่างที่ผมเรียนไปก็คือเรื่องเอลนีโนแล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนที่อะไรนะครับไขประเด็นเกี่ยวกับกลไกของเอลนีโนใหม่ๆปรากฏการณ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะครับแต่ก่อนเราคิดว่ามันเป็นเฉพาะเอลนีโนธรรมดาแต่ตอนนี้ปรากฏว่าถ้าเป็นเอลนีโนเนี่ยปกติมันจะอุ่นทางด้านของเราใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันอุ่นอยู่สองข้างมหาสมุทรแล้วก็ตรงกลางก็เย็นมันก็ทำให้เกิดเซอร์คูลเลตอีกแบบหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นปลีกย่อยของเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์นะครับโอเคครับ Professor Chen if you have ready you have floor thank you okay thank you very much Dr. Amnat I'm very pleasure to have a chance to give a talk in TRF annual meeting and actually 2009 I joined the first joint workshop between TRF and NSF in China and last year I helped to organize the second joint workshop between TRF and NSFC in China. So I was invited to give a talk about on East Asia winter monsoon. I come from the Center for Monsoon System Research of the IAP in Beijing, and so I interested everything related to monsoon. So today I will focus on the winter monsoon, which is observed and model perspective. So first I want to give a brief introduction on East Asian winter monsoon. And so at upper troposphere at 200 Pascal, there is a strongest jet during winter time. Yeah, here we call the East Asia jet. And then there's a strong baroclinic over East Asia, and there's a very strong cyclone activity over East Asia, which is related to wave activity, such as in middle
troposphere, then you can find which is trough, which is also the strongest in northern hemisphere winter of East Asia. So this is we call the East Asian trough. And if you look at the surface, then you can find over continent there is a Siberian high, and over North Pacific there's a null, which is Aleutian null. This pressure gradient induces strong northerly winds in winter time, and then turning to South China Sea. And associated with the northerly wind, frequently there is a cold air onset. We call the cold surges. Actually, this whole system we call the East Asia winter monsoon circulation. Also, I want to mention that with this cold air activity, there will enhance the tropic convection, so they can have a strong impact on the rainfall or precipitation of tropic regions, which may also occur in Thailand. So, previous studies, they mostly focus on the winter monsoon surge, which is a weather activity. They analyze the synoptic scale features associated with East Asia winter monsoon. In recent decades, since East Asia winter monsoon is a planetary scale phenomenon, they should have the longer time variations, such as interannual to interdecadal variations. So recent studies suggest that this longer time variations has been related to, such as El Nino southern oscillation, which is a dominant air-sea interaction mode in tropical regions, and also to the Arctic oscillation, which is a phenomenon over mid to high latitudes, which is also a dominant mode in the winter time over the mid to high latitudes. So in this talk, I mainly give some introduction of our recent works related to this tropical source impact to the East Asia winter monsoon, and also the Arctic source influence to the winter monsoon. So for the interdecadal changes, very recently shows that East Asia winter monsoon was significantly weakened after late 1980s. And it was suggested this weakening of the winter monsoon is associated with this kind of the Arctic oscillation variations. However, as we know, with for the Arctic oscillation, it's almost zonally symmetric. That means that there's an oscillation for the sea level pressure between the Arctic regions and the mid-latitude regions. So the question is how the almost zonally symmetric AO induced the weakened East Asian winter monsoon, which is a local phenomenon. So the mechanism is not clear yet. And another thing is that recent years also a new type of tropical Pacific SST warming pattern, which is different with the conventional El Nino. We call the El Nino Modoki or Central Pacific warming events. So this is different with the conventional El Nino, and they have different influence on the global climate. For the conventional El Nino, that's a SST warming appear in the tropical Eastern Pacific, induce a strong convection over here, and over Western Pacific, there's downward motions here. However, for the El Nino Modoki, this warming of SST occurred in the Central Pacific. Okay, here there's a strong upward formation with a downward in West and East Pacific regions. With here also there's a cooling of SST both. And studies show that conventional El Nino
has become less frequent, and this El Nino Modoki become more common during the late 20th century. So, and also under the global warming scenarios, this is from the CMIP3, the ratio of El Nino Modoki to the conventional El Nino is increasing. That means maybe there's a global warming impact on the tropical Pacific air-sea interaction mode. So the question is whether the winter climate over East Asia exhibits different responses to these two types of tropical Pacific ocean warming, and to make clear the related mechanisms. So my talk is mainly as three parts. I will first talk about the interdecadal changes in East Asia winter monsoon. Then I will show the climate anomalies over East Asia, which is associated with two different Pacific Ocean warming events. Then I'll give some results of very recent work from the CMIP5 simulations on the East Asia winter monsoon variability. Then it's a summary, and I will have a short discussion of the issues which may be studied in the future. So the first part is interdecadal changes for the East Asia winter monsoon. We use the surface air temperature in China, so make a EUF analysis. So the EUF can capture the dominant mode of the variability of the, such as the surface temperature. So the EUF1 shows a spatial pattern with, in whole China, there's temperatures variation in phase. That means if the temperature increase, whole China will be increase. And the time series of this pattern shows the increasing of the temperature, especially around 1987. There's a shift to a warming winter temperature. Actually, in China, our National Climate Center found that after 1987, we have 17 continuous warm winter in China until 2005 winter. And this is a winter monsoon intensity index, which is shows the pressure gradient between the continent region and the North Pacific regions. So they just can describe the gradual pressure of the SLP, and also shows the strength of the wind, northerly wind in the winter. So you can find from different data sets, such as ERF40 analysis and NCEP, both shows a significant decrease of the winter monsoon intensity around the 1987, which is consistent with the surface temperature variations in China. And these are cold surges frequencies in China, so also have a significant decrease. So before this year, its average is 17 cold air activities. However, after that, it's only 13 these cold air events. And then we make a composite. This shows before this year, so this is from 1976 to 1987, and this shows a net period after 1987. We can find that the big differences in such as a Siberian high and Aleutian low. This is for the sea level pressure, and this is a temperature from the analysis. Surface temperature, surface air temperature for 2 meters high. So for the later period, both Siberian high and Aleutian low is weakened because there's a negative anomaly here, there's a positive. So this low and high both weakened. Then this SSP gradient will decrease. The north wind will weakened. Then there's a warming
over East Asia, which caused a significant weakening of the East Asia winter monsoon. And we also found that this weakening may be associated with wave activity. Okay, this here shows wave number 2 for the northern hemisphere of the SLP. And if you capture the climate knowledge, such as this the first period and this second period, for the wave number 2, there's you got 2 highs over continent, 2 lows over ocean area. So this corresponding to Siberian high, and this one corresponding to Canadian high in the winter time. And here is Aleutian low and the Iceland low, so both. But if you use the net period minus the first period, you find that all these semi-permanent systems in the winter time, they are weakened. That means the wave activity is weakened. So you find there's a weakened Siberian high and weakened Aleutian low, then it may reduce the winter monsoon. And this is an index for the wave activity, which is mostly from the actual scale of the wave. We call it the planetary wave. Okay, and this is associated with wave energy propagations. So if there's a positive one of the index that shows this wave activity is provoked southward in the narrow troposphere, that means the amplitude of the wave activity over mid and high latitude were weakened. Then you may find that such as wave number 2, amplitude is reduced. So for this index, you find clearly, so there's an indicator shift also appear around the 1987. And the bottom figure shows a composite zonal mean, zonal wind, and if you use the later period minus first period, you got a dipole pattern. Shows here the zonal winds, zonal mean, zonal were enhanced. Okay, and here is weakened. This pattern actually shows which is a mode of the northern annual mode, which is nearly the same as Arctic oscillation. Shows Arctic oscillation tend to be in a positive phase in the late period. That means after 1987. And this is the index for the Arctic oscillation index from this website of the CPC. So you find that actually this after 1987, the AO tend to shift its a positive phase. So then they can influence wave activity over northern hemisphere and induce a weakened winter monsoon. And I also noticed that a recent study by Japanese scientists suggests this indicator changes of winter monsoon may have a significant impact on the Southeast Asia, which is we call CDD, which is a consecutive dry days. Okay, all this CDD shows nearly increase. The blue is an increase. So because winter monsoon is weakened, then the cold air may not frequently attacks these regions, then induce the rainfall were weakened over these regions. So the second part, I will shift to the tropical impact from the different kind of the Pacific Ocean warming events. And we use the index of the Nino 3 to describe the conventional El Nino, and the index to describe El Nino Modoki, which is adopted from Ashok in 2007. And these two index generally captures where the variability of the conventional El Nino and the El Nino Modoki. So for conventional El Nino, you find the warming of SAT mostly appear in tropical Eastern Pacific with cooling over Western Pacific. Also, there's a strong warming over Indian Ocean because this conventional El Nino has
a strong impact to the SST over Indian Ocean. However, for El Nino Modoki, you find the warming mostly confined in tropical Central Pacific with cooling both in tropical Western and Eastern Pacific oceans. And this is a rainfall anomaly associated with the conventional El Nino and the El Nino Modoki. There's also significant differences. Okay, there's a rain band appear in South China and to the south of Japan. This rain band here, there's more rainfall in winter time associated with the conventional El Ninos. However, over southern part of the Western Pacific, there's dry conditions. So maybe have impact to Thailand, but not so much. The significant rainfall decrease is over Philippine area and the southern part of South China Sea regions. However, for El Nino Modoki, these dry conditions is weakened much. Okay, it's dry conditions. And also a little shift to north. So you can find that this rain band disappear, okay, over here. So why this happened? Okay, this also shows a composite study. So if you mix all the El Nino case, then you got dry conditions over the whole tropical Western Pacific, also Southeast Asia regions. If you divide into the conventional El Ninos, you'll find that this dry condition enhanced with a strong rain band here appears. However, for El Modoki, this dry condition is weakened. Okay, these are differences. So why this happened? We first take a look at the large scale circulation over tropical regions. This is from the divergent winds and the velocity potential, and this is OIRR. And actually, this shows that this dry conditions is associated with strong downward motions over tropical Western Pacific. In El Nino Modoki, this downward motion is weakened much. And then we further check the large scale circulation over tropical Western Pacific, found that there's a strong anticyclone anomalies associated with conventional El Nino. However, for El Nino Modoki, it's anticyclone, but much weakened, and also shift to north. So that this anticyclone may be induced by the strong downward motion because in the narrow troposphere, there's a divergence of the air. Then there's an anticyclone anomalies over here. And for this one, it's weakened, it's an anticyclone here. And we further use a simple barokinetic model, which is a dry AGCM from GFDR. So I will skip these details. And we did 2 experiments. So with this model, with forcing from the associated with El Nino, different kind of El Ninos with heating anomalies appear in the tropical Western Pacific. Then you get the response of the atmospheric circulation, which is very close to the observations. And the second experiment, we only retained this cooling, also associated with conventional El Nino and El Nino Modoki. You can find the forced response is nearly the same in tropical Western Pacific regions. That means this anticyclone or strong downward motions is actually forced by the strong cooling over tropical Western Pacific, which is closely associated with conventional El Nino. And this is, there's a weakened cooling, which is associated with El Nino Modoki. And they forced a weaker downward motion and also an anticyclone over here. So third part, our shift to a new perspective.
tips from the SIMI-5 simulations on the East Asian winter monsoon. Okay, this SIMI-5 is a couple model intercomparison project phase 5. So before we had SIMI-3, and this also will be used for the IPCC 5th assessment report, we call AR5. And here we use a result from the 18 models with the simulations of a historical period. Okay, it's from 1979 to 1998. And firstly, we have a look at the climate knowledge over East Asia. Okay, this is from the observation, from the analysis. And this is 18 models ensemble mean. So it shows sea level pressure and wind over 850 hectopascal. And shading shows surface air temperatures. Okay, so that's a model can capture where this climate technology over East Asia regions. Okay, this Siberian high and Arctic low, and also the wind, a northerly wind here, and turn to South China Sea with a cold temperature extended to a lower latitude in East Asia regions, shows the cold air activities. And this is the upper levels of the atmospheric circulation, such as the shading shows a jet, and the contour shows a East Asian trough over mid of troposphere. So generally, they also capture where the East Asia trough and this jet. And maybe the model have a little weaker trough, okay, but not so bad for the climate knowledge. And this shows a Taylor diagram. Actually, look at these figures. If they confine this region, that shows the model have a good performance in simulated the East Asia winter monsoon. So here, that shows for the SLP and the surface air temperatures. The SIMI-5 can simulate where over East Asia regions. Okay, we choose this region to represent East Asia. However, there is a little large bias for the precipitation over East Asia regions. And also for the upper troposphere atmosphere circulation, you can find that the model can simulated the East Asian trough, which means the potential height over 500 millibar, and also the jet, okay, but have a little larger bias for the wind. It's a meridional wind over East Asia. That means the northerly wind, okay. And then we separate the East Asia variability into the annual time scale, that is next 8 years. And we have a look at the variability, which is standard deviations. Okay, here it shows the reanalysis data, and this is a composite ensemble mean. That means for different model. We find that for the interannual time scale variations, the model can simulate here where compared to the observations. So if we choose a observation winter monsoon index, which is defined by Yang recently, you can find for this standard deviation, the models is close to this one, a little nicer than the observation, but not bad for this simulation. However, if you look at the interdecadal time scales, which is longer than 9 years old, then you can find this model simulations is much weaker than the observations. That means the model cannot very well simulate the variability of the East Asian winter monsoon on interdecadal time scales. And for this winter monsoon index, you can find that this standard deviation is much lower
than the observations. However, if we look at the trends, long-term trends of the indicator changes, this index, there's many index actually. We here only shows that which is my index in 2000, and you can find that this is a normalized index. The model, okay, this red line shows consistent with a long-term trend for the winter monsoon variability. So it's a little less also, but actually shows weakened around this 1987. So, and however, for recent years, if you look at the Arctic oscillation variability, you can see that this variability, some years, they turn to a negative phase. And also in China, in recent years, such as 2005, 2009 to 10, we got a very strong winter monsoon with heavy snowfall in China. One story is about this year, because this year in China, there's a continuous 70 warm winter. So in this year, our National Climate Center also predicted that there should be a warm winter in this year. However, this year is very cold in whole China and very strong heavy snows. So maybe from this year, there's some shift of the winter monsoon. But we don't know much about this indicator changes. And we know for the CME5 simulations, there's a indicator hindcasts and predictions. So which is can predict until 2035 years, which is a indicator predictions. So since the model can simulate this kind of indicator trends, we may use this result to estimate near-term changes of east wind monsoon, which is not only important to the East Asia regions, but also may be important to the tropic regions, include Thailand. And so finally, I'll give a brief summary. And so the first is climate models in CME5 shows ability in simulating east wind monsoon variability with indicator change, which is close to observations. I mean the timing. So this indicator change. However, the variance of the East Asian winter monsoon intensity are small, especially on indicator time scale compared to the observed. And so the question is, what's the causes for the small variance in the climate model simulations? So far, we don't know the reasons, which we may use this CME5 to investigate these causes in the future. Second, East Asia winter monsoon experienced a significant weakening after mid-1980s, so which is leading to a regional warming and less frequent cold waves. And the Arctic oscillation and associated planet-scale wave activity are suggested to be responsible for this weakening. So the question is that where the East Asia winter monsoon shifted strong regime in recent years. So this, I also mentioned that this may have important implications for the tropical regions precipitation also. And third is two Pacific warming events have different impacts on winter climate anomaly in East Asia and Southeast Asia. For the El Niños, wet conditions over South China, but dry conditions over southern South China Sea and most of the tropical Western Pacific. For the El Niño motokin, it's weakened dry conditions around the Philippines with a little northward movement. So the question is, how do these two Pacific warming events interact with Asia, Australian monsoon? I mean, for these two kinds of warming events, such as for the East Asia winter monsoon, these warming events can impact the East Asia winter monsoon. And we know this East Asia winter monsoon may influence the tropic region and even to the Australia summer monsoon.
However, the warming events may have a direct impact on the Australian monsoon. So how to combine this interaction together is a future issues which can be related. This also maybe with Southeast Asia monsoon. And also we mentioned that global warming may have a significant impact of the air-sea interaction over Pacific region, such as this cause a different kind of Pacific warming. We may investigate does global warming play a role in this interaction. Okay, thank you very much. Thank you very much, Professor Wen. อาจารย์เฉินเหวินนะครับก็ได้ขอสรุปนิดหนึ่งนะครับอาจารย์เฉินเหวินได้ชี้ให้เห็น3ประเด็นนะครับอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คืออันที่1อาจารย์เล่าให้ฟังว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับตั้งแต่ปี1980เป็นต้นมาเนี่ยมีกำลังอ่อนลงนะครับแล้วก็ผลกระทบที่อาจารย์เล่าให้เราฟังก็คือผลกระทบต่อบ้านเราในอดีตเนี่ยอาจจะทำให้วันที่มีอะไรนะครับมีความแห้งแล้งเพิ่มขึ้นแต่ว่าตั้งแต่ปีนี้หรือปีที่แล้วนะครับดูเหมือนว่ามันกำลังจะชิปไปในทางที่มันรุนแรงมากขึ้นอันนี้ก็กำลังจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนั้นก็นับว่าเป็นอะไรนะครับเป็นอินโฟเมชันที่ค่อนข้างจะอัปเดตกับบ้านเรานะครับแล้วก็อาจารย์เล่าให้เราฟังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเกิดเอนโซในมหาสมุทรนะครับจากเดิมที่เราเรียกว่าเป็น conventional เอนโซตอนนี้ก็จะมีเอนโซแบบใหม่ที่เราเรียกว่าเอนโซโมโดกิขึ้นมานะครับอันนี้ก็มีผลต่อบ้านเราเหมือนกันเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในสเกลที่มันเป็น regional นะครับแล้วก็อันสุดท้ายอาจารย์อัปเดตให้เราในเรื่องเกี่ยวกับ AR5 นะครับนั่นคือ Assessment Report ฉบับที่5ของ IPCC ที่กำลังจะออกมาในปี2013 AR5 is coming out in 2012 2013 yeah just released not all maybe ครับก็รีพอร์ตของ IPCC ก็กำลังจะออกไปในปี2ปีนี้นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่จะอัปเดตที่เราเรียกว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ของ climate model ที่จะอยู่ใน AR5 นะครับแล้วก็จะเข้าใจว่าน่าจะ improve แล้วก็ความถูกต้อง reliability ของโมเดลมันก็จะ improve ขึ้นนะครับไม่ได้ทุกประเด็นในบางประเด็นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับวิทยากรท่านต่อไปนะครับก็มาจากที่ IAP Institute of Atmospheric Physics เหมือนกันนะครับจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ Professor หลิวนะครับหิวชินะครับในเรื่องต่อไปที่ท่านจะพูดนะครับเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากที่สองประเด็นที่ผ่านมาแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับก็จะเป็นเรื่องของบทบาทของการใช้ที่ดินการเปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับที่มีผลต่อลักษณะทางอากาศทางภูมิอากาศนะครับ Professor ลิวนะครับ Professor ลิวเนี่ยครับหรือหลิวเนี่ยนะครับอาจารย์แบ็กกราวด์นะครับก็จะเป็น Atmospheric Physics นะครับจากปักกิ่งมหาลัยปักกิ่งนะครับแล้วก็ณปัจจุบันอาจารย์ทำวิจัยหลักๆในเรื่องของboundary layer physics นะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนพลังงานการแลกเปลี่ยนสสารระหว่างพื้นผิวกับบรรยากาศนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังนะครับในเรื่องของการวัดการตรวจวัดการพลังงานแล้วก็การแลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในurban area เนี่ยครับในประเทศจีนนะครับ Professor Lim Thank Dr. Abinat. It's my pleasure to have a chance to give a talk about what we have done in my research group on the flux measurement in recent years in China. Before the topic title is a regional scale of ecosystem energy, carbon dioxide, and water vapor measurement over China. Because in the recent year, we have to set up several flat towers over China in the same area over Inner Mongolian Greenland ecosystem and also in the northeast semi-arid area of copperland surface in China. Another 2 years ago, we have set up 2 flat towers over lake and
upland grassland ecosystem in the high altitude area in Yunnan province, because Thailand is located in the traffic area. So today I will just focus on what we have been done over the urban area in Beijing. That is the measurement of energy and carbon dioxide flux over the urban area in Beijing with eddy coherence method from 2006 to 2009. That include the 2008 Olympic Games. That we show how about this structure, vertical measurements effects on the carbon dioxide emission over urban area. First, as we know, because global warming is a very important issue. Like as the two professors talk about how about the future due to the global temperature increase over the world. As we know, carbon dioxide is just almost accounting for 40% of the atmosphere, but they play an important role in the surface atmosphere energy exchange due to the photosynthesis process and also greenhouse gases effect on the radiation and the radiation of the atmosphere. Because since 1990s, due to the global the carbon dioxide concentrations increase from 1980s due to the industrial revolution of the world. So most of the scientists they say the global surface temperatures increase due to the carbon dioxide, like carbon dioxide greenhouse gases. So, but until now, how about the global carbon budget over the world since 1980s to until now? So that's why from 1990s they have a flat network of research over the world. Now they have to increase not just over the natural land surface, but also include of the urban area. Urban area cover only 2% of the airs, but the emission of the anthropogenic greenhouse is almost have 30 to 40% over the present land surface. So that's another problem because during the economy development, especially in the developing countries, urbanization is increased very quickly, especially like in China and India is also. According to the arrangement, maybe in the end of this century, maybe this total population in China maybe have 70% peoples will be living in city. So as we know, human being is also an emission source of carbon dioxide due to the need to eat, food, clothes, and also transportation. So they anticipate the greenhouse gases to impact to the atmosphere due to the biological process. And also in the urban area, because they have this a lot of people to stay here, and also the need for transportation to consume of mineral fuel, and also need a car traffic, and also during the winter time they need to the heating system. So that is the very important source of carbon dioxide. Because in 1990s, due to the eddy coherence method, much popular used in the world, but until now in the developing country to use the EC, eddy coherence technology to measure the carbon dioxide in urban area just started from this century. Before, how to calculate the carbon flux from the urban area, from the urban area, is usually use the interval approach for estimate the carbon dioxide emission based on the fuel combustion statistics. What's the weakness of this method? First is the lack of spatial scale and the temperature detail, and also the neglect the impact of land use application, because during the urbanization process, most of this boil the land surface to become to the building, so that it will change the carbon dioxide emission flux. And the other problem is that during the developed country, like in China, we have, if we use the interval approach, because we have
it is for the city. First, for the cities, area is changing quickly. Another is for the, and also for we didn't need to have this database about the building and how about this traffic number around the highway, around the road. So that is the use this method to calculate, to estimate the carbon dioxide flux over Beijing. They have a large uncertainty. So the advantage of the EC, eddy coherence technology, method that is directly, continually to measure the carbon dioxide flux between the land surface and the atmosphere. And also we can get the high variation, on the diurnal cycle and the meson cycle and seasonal. And also we can to the annual time scale totally carbon dioxide flux over the urban area. Certainly, because the use of the EC method, they have also a special challenge used in the urban environment. As we know, because for me, my background is boundary layer and also it's a micromethodology. So all of this boundary layer theory, we have to get this over the homogeneous surface. But in the surface, in the urban surface, due to the construction and the building and the parallel road, so they have a wide range and the land cover and the land use. And also, they have a high spatial variability of roughness as like the size, shape, and the separation, or the interval of the building, the roads and the vegetation. That's also why the measurements over the urban land surface is sometimes difficult interview from one observation site to interview to the other cities. Another, as we know, the impact of roughness elements and also have effect on the urban wind field. That also we can to have effects on the energy and the flux exchange over the land surface and the atmosphere. That's impact. So as we know, so we should to place our sensor in the continental flux layer. That is to say, the difference for the boundary layer, for the surface layer, over the urban area and the rural area difference. They have in the surface layer, sorry. In the surface layer, except we have the surface layer, we can discuss this commodity by the two layers. First is roughness sublayer. In this layer, the turbulence is 3-dimensional. Like you said, in this layer is not constant. That is also we have called as upper canopy layer. Above this layer, they have an initial sub layer. That is in this layer. This is the constant flux layer. So if we want to get the golden representative, and we can use the before moving over similarly to the urban boundary layer, we need to put our sensor in this layer. So before, most of the study of carbon dioxide flux in urban area we are found in the present year. First, it's cannot because due to in the city, it's difficult to find the platform to set up the EC system. Another, most of this focus on the developed countries because that's due to some other problem. So long-term and continuous carbon dioxide measurements in cities there is need. First, we need to know how about the carbon dioxide emission from the city. Another, it helps us to find the way to reduce the carbon dioxide from the human activity, especially for the developing countries like in China. So our objective of this study wanted to quantify the magnitude of carbon dioxide in Beijing city. First, we just to get the magnitude in our research site. Then we can want to examine the temporal carbon dioxide pattern over diurnal, seasonal, and annual time scale. How about this temporal pattern? Third, we want to evaluate the effect of emission reduction structures on carbon dioxide flux during the 2000
And 8 Olympic Games, that is a very good chance to test how about this structure effect on the carbon dioxide flux. As the last, we want to estimate the total the net carbon dioxide exchange in the urban area, especially in Beijing. The Beijing city is a market city. I think a lot of maybe the Thailand scientists have visited Beijing, and also for some scientists have visited our institute. So among Beijing now, they have the total population is more than 20 million. Another, the population density is very high. So per square meter, it's more than 1.3 people per persons. And also, the number of vehicles now, in the end of this year, is near 5 million. But in 2006, the vehicles total amount is just 2.5 million. So you can find in the several years, these increase very quickly, and also due to the economy of our country. Another, if you have, in Beijing, we have in our institute, I come from the same institute with Professor Chen, but I come from the state laboratory of boundary layer physics and the most chemistry laboratory. So this is an important platform to measure the vertical depression of air pollutants and also the meteorological condition in Beijing city. This tower is built in 1979. That area. In Beijing area is not so large. Now Beijing city area is almost larger than 400 square kilometer. So that is a mega city. But now, at that time, in 1979, our tower is located in the suburb area of Beijing city. Now, that is become the urban area in Beijing. That is to show the location of the tower. You can find around the tower, the traffic is heavy. They also have a expressway. Now, this to the Badali, if you go to the Great Wall, this is the important highway from Beijing city to the Great Wall. Now we have changed this express name with the Badali Express Highway to Beijing to Tibetan Express Highway. This is the location. From the Google Earth, we can find this is the location of our tower. Now you can find in the northwest, that is the National Olympic Park. This is the replica. It's built, finished in 2008. That is for the 2008 Olympic Games. So in this area, they have a large park. Then we can also, in this direction, if you wind from this direction, we can find this carbon dioxide, the flux is small. And during the summertime, they have a negative. That is, you say they can absorb some carbon dioxide. Usually, for the land surface, just is the source of carbon dioxide. It's not the sink of carbon dioxide. How about use the method? We have to use this eddy coherence. For the persistence, first we have to do the spike detection and the rejection, and also to do coordinate rotation and the planetary fate. Planetary fate is discovered when do the strong wind, maybe the ball has some vibration. So we want to evaluate the vertical speed due to the vibration of the ball. So for the calculate each sample which has a half-hour flux because from 1990s for the micrometeorology, when I use the EC method to measure the surface energy budget, we found that the variable energy, that is the net radiation minus the soil heat flux. If you in the high canopy, we need also minus this heat storage in the canopy layer. But they need to balance by the sensible and the water vapor or the latent heat flux. But usually we can find variable energy is larger than sensible heat flux and the latent heat flux. So what's the energy median? One is due to the low frequency. That is, say, we need to calculate this half hour to 1 hour or 2 hours. However, because due to the solar radiation during the daytime, we know this boundary layer have a very detentive diurnal cycle. So if you calculate this flux more than 1 hour, you need to elevate the diurnal cycle, the diurnal variation due to the solar radiation because they will increase.
and add with the maximum in the norm, then we can decrease. So that's why we still select the half-hour flux as a sample. And also, due to this density variation, we need to the double peer correlation to the original flux. And also, we need to the quality control. As we say, because we know most of the boundary layer theory, we just use the heterogeneous surface. However, when we to analyze how to interpret our results, first we need to the quality control. Just you say, we should to get the water quality flux. First, we need we have measured it at the steady state. Like you say, on the unsteady, maybe this turbulence is not so developed. So what we have measured by the EC, the flux is not correct. Another we can to other category category to check our data quality. So I will show some results we have obtained in the 4 years from 2006 to 2009. I would say we have to analyze the flux. We have to get over the 47 meters high above the surface in our tower. From 80, our tower is I would show is 325 meters high. From the bottom 80 meters high to the top of this tower, we have 15 layers to measure the wind speed, temperature, humidity, and also we have set up 3-layer EC system at the coherent to measure this carbon and also water vapor flux at the 47 meters high and 140 meters high. And the other the last layer is we have set up 280 meters high. In this report, I just show what we have to get it over the last to the lower layer. How to compare the flux we have obtained over the 3 layers. This is the work we have still ongoing, as also we want to do. First, I will show how about this meteorological condition during the 4 year. In Beijing, from 1980, we can count the calamity around the precipitation is less than 300 millimeter for the annual precipitation. And 2006 and 2004 is less than 500 millimeter. But the 2008 and 2009 was over 600 millimeter. So that's you say we have some transition because especially from 1990s in Beijing every year, the precipitation is decreased. That's why decreased the trend is very, very tentative. But from this century, we can find the annual precipitation has some recurrence, increase. And also because Beijing is located in the same humidity area, so you can find they have a very distinctive seasonal cycle about the precipitation. So each year for the rain season, it starts from May to the end of September or the beginning of October. And you can find they have a strong and also have a large annual variability. And different year, this distribution of the precipitation is also totally different. That you say, we also want to change how about this meteorological factor effect on the carbon dioxide flux over the urban area. Then we have to show the wind rows because we can find that is for the 4 years wind rows. We can find the previous wind was northwest and southeast wind. That's during the winter time is northwest. During the summertime is southeast. From this wind speed, we can find the southwest sector of this experiencing the low wind speed due to the tall building in this direction. Because that's why we use the wind rows. Then I will also the carbon dioxide flux in the urban area also have a relationship with the wind because during the different wind section, this building, the roughness elements is different. So just so when we to estimate the carbon dioxide flux, we need to know this roughness elements distribution around your magic tower. So firstly, we want to see because before we want to analyze your flux,
First, we need to know what is the flux we have gated from our tower. We want to get the 40% model. First, you know, they have a relationship with the atmospheric stability and also with the measured height, whichever you have to measure. From the atmospheric stability calculated by the time of day, we can find the upper boundary layer, the difference with the lower boundary layer is especially during the night, this boundary layer is not always stable, and also for the very stable condition is certainly occurred due to the asymptotic heat emission in the urban area, and also another is the release of the stored edge in the canopy and the canopy layer of the urban boundary layer. They have the where we released during nighttime, so you can find this very stable frequency is not so high. And also we can have some transition period. That's transition period that is always that is centered on the sunrise to the sunset. So during that period, usually this atmospheric stability is natural or weak stable or weak unstable. Then we can to show the 40% analysis. That's why, because if this land surface is homogeneous, so that is what is the flux we measured is not important. But in the urban area, because the land surface is heterogeneous, so you need to know which you have to measure by your sensor over this over your tower area. You can find 90% of this flux come from this is a radius of 2 kilometers around our tower from this cycle. This is show the convergent 40% during the whole of the year, because as we know, in the unstable, this area will be small. For the stable, will be large. This is the convergent 40% analysis in this area. So the percentage of vegetation within the radius of 2 kilometers around the tower and derived from the satellite photograph red color field technology is appreciated for the 15%. And we know because in the city area, especially to study about the energy budgeting, is difficult. If you send where you can set up your radio meter, because if you set up the roof of the building, you can find that the material is concentrated. So maybe this albedo is large, and it's near 0.3. If you set over the grassland, it's just 0.1, 0.5. So we need to use the model to get the energy budget, especially for the long wave and upward solar variation. That's why we need to use this satellite data to get how about the difference land use fraction over this area. Until now, unfortunately, because it's difficult to discourage the roof of the building and with the paved road. In the next step, we want to use the high imaging from this airplane. Maybe that's due to some problem. Until now, we didn't get it from our government. We will try to find in the next step. Or how would you say, because I just show this is about this aerodynamic reference and the zero plane display height over our tower. Why we show this, we have to say from the reference lines during the 4 sector, because we have just to decrease to 4 sector. You can almost is larger than 3 meters. So that is a big, this area is located in the typical urban area. So, and also we can from this zero plane display height, we can see we have set up our sensor is at 47, just is almost 1.5 times of this zero plane display method. We can issue our measurement is look on the initial sublayer, that is the constant flux layer. For this vegetation, we can find just from the southeast and also northwest is nearly 20%, especially from this direction. This is have a national Olympic park. So then we also have talk about the effect on the carbon dioxide flux. So as we know, because Dr. Stewart, this paper, they have a new paper just published online this month on the polluting of American
meteorological society. They have to declare. Before, we have just for the scientific research, when they set up their measurements, just to clarify this land surface as radial surface, land surface, subarable surface, arbor surface. But due to the building, the structure and the distribution of the building, and also due to the land use, land surface cover, so for the urban surface also is totally, sometimes it's totally different. Now, Dr. Stewart and T.R. Oko, and Oko Professor Oko, they have classified the local climate zone in the urban area with at least more than 10 categories. So according to their local climate zone classification in the urban area, we can find in the northwest in Beijing, this is called set trees. In the northeast and southeast is the compared mid-rise. For the southwest is the compared high-rise. So that if you can describe the land surface in the urban surface area more in detail, then we can do easily. It's possible to compare different research measurement results in different cities. And also, you can do imagine from just from one point is results to get the total emission for the whole city. Now, most of this research, we just, according to the 1 point measurement, then you get to interpret to get the total emission for the whole city. That's get large of uncertainty. At the wide regional scale, that's also why we want to do in the next step. And also, by the way, we have to one cooperative project that's supported by TRF and NSFC. We have cooperated with Dr. Sapte from Thailand Agricultural University. Several days ago, I also to register the forest observing site in the northeast of Bangkok. So next step we want also to how to upscale from the point of result to get the regional scale. That a flux that needed to one ability just for the heterogeneous of this land surface. So I will show the energy flux. First, about this radiation. I have to say, because we just to measure the total radiation from the top, from the roof of our office building. Then we had to use the cooperate with the scientific research from Finland, Helsinki University. We had used this model. We can to get about the reflected the upward solar radiation and downward long wave radiation, and also upward long wave radiation. And also very important in the urban area is for the heat storage in the canopy layer. You can find that this is very large. It's the biggest, it can more than 600 watt per square meter. So that is for the monthly during the cycle of the radiation. So I just show for the winter, spring, summer, and fall. The first season you can find the heat storage in the city, in the upper canopy layer is very large. So it's very large. But sometimes this term is difficult to measure because, as we know, in the cities they have a large heterogeneous. So you need to put many sensor over different land surface, so over different location. But especially due to the budget of your project, so sometimes it's difficult. So need to measure the 1 point or the 0 point to validate your model. Then we can get all of these areas energy budget. Until now, this work is just the primary result. We didn't need to compare with our measurements results, especially for the radiation component in this area. That is show the sensible heat flux during variation in the summer and winter. And we show because in Beijing, in the September is the rain season. You can find the sensible heat flux in the winter time is larger than the summer time. Because usually in the winter time in Beijing you need a heating system. So the heat storage, the heat emission from the human activity is very large. So that's why for the sensible heat flux, winter is larger than summer. For the water vapor heat flux, the during the variation, you can find during the winter time,
it's very small because Beijing is very dry. And also in recent years, they have snow in Beijing due to the global warming. Maybe just I think maybe 2010 they have some 2009 and 2010 they have the big snow in Beijing, according to my memory. But you can find in the summertime, I always say, because this rainy season, you can find the water vapor and the latent heat floods can near 150 water per square meter. So then that's I will show how about the carbon dioxide floods. That's what we put more attention on these floods. Around Thursday, we can count around the variation of we are measuring the carbon dioxide floods over these 4 years based on the half-hour data during this study period. For the January to the December, January we can say you can find for each month the urban area is a net source of carbon dioxide. That is to say the carbon dioxide flux is always positive, no negative. For this, if you go to measure over this natural ecosystem like the forest and also grassland, usually absorb the carbon dioxide from the atmosphere. For the urban area, it's emission of the carbon dioxide from the surface to the atmosphere. So during variation of carbon dioxide is characterized by the clear pattern with the two peak emission during the daytime and the low emission during nighttime. And also we can find the winter time is larger than in the summertime. The daily carbon dioxide flux is partly mediated by the urban vegetation in the warm season. That is, warm season is around to the rain season, also the growing season, just in summer. Then we can show the arrange the diurnal pattern of carbon dioxide for all of the day and the weekday and the weekend in the different season, winter, autumn, summer, and spring. The two peaks in the morning and in the evening correspond to the highest traffic amount of the day. That I think in Bangkok is the same because working during the morning, everyone come to the office. During the afternoon, they return to the home. The peak of carbon dioxide flux in the diurnal variation was significantly higher in the cold season, primarily caused by the high atmospheric carbon dioxide from the fuel composition of the gas composition for the domestic heating. Because in Beijing, just begin from 2007, for the clean air quality program, as we know in Beijing, the pollutant now is still very zero. And you can find especially for the PM2.5, still the United Embassy in Beijing, they can show the concentration of PM2.5 every day in the vapor side. But for our government, they have a lack of pressure for the air quality in Beijing. But however, because in China is still a developing country, so to decrease this concentration of PM2.5, they still need maybe at least 20 to 30 years. We can to reach the developed countries level. And also, from 2007, for the domestic heating, just can use it by gas, cannot use coal. That is good for the PM10. But exhausted from this heating system is also zero for the PM2.5. Around the diurnal pattern of the carbon dioxide flux or the weekend, just from the period during the 2000 of the game. So we can find that this pattern is totally different with usually in the 4 years. Because during that time, we have a strict trajectory control on the car use for the inhabitants in Beijing. And also the cars from outer Paris is not, if we get special admission, it cannot run on the Beijing road. So the magnitude of carbon dioxide flux during the game was much lower than the outer times. The two peaks of carbon dioxide flux in the diurnal cycle was also not evident. So carbon dioxide this magnitude during the daytime and weekend usually except the larger than those recorded on the weekdays. So it's different with the Europe because due to the strict use of the car, that is can do the. However, I did to show because for this strategy can just last for 2 months, because they have the large
effect on the human activity and for the transportation of the inhabitants in Beijing. So just after the 2008 Olympic Games finished, after 2 months, due to this car's use, you can find the flux is recover. It's the same as before. So this usually cannot last for a long time. So then we can compare the frequency depression of carbon dioxide flux between Olympic Games and the same period in the other 3 years. We can find there is this negative for carbon dioxide, that is a absorber of carbon dioxide. This frequency is more higher than the same period in the other 3 years. And also we can find the positive, large positive flux, this frequency is lower than the other same period in the other 3 years. So I have to say, because due to the heterogeneity of the land surface in the urban area, we can find the flux also have a relationship with the wind direction frequency. So in winter, the highest carbon dioxide flux were not consistent with the dominant wind or the prevalent wind, but corresponding to the intersection of two busy roads. That you see, this that is in the winter time. I think the cars amount run on the road has a more important effect on what we have measured in our tower. In summertime, they measure the carbon flux in the west not much lower due to the carbon dioxide absorber by the vegetation in the park, I have to say. That is to show how about the frequency of the wind direction. Then we can to estimate the total monthly and annually carbon dioxide emission from this area. So then I will show how about this monthly totally arranged the carbon dioxide flux. That is the same. We can find with no gap field in data set and with the arranged air temperature, we can find that the arranged monthly carbon dioxide was found to always positive regardless of the month. That is the source of the carbon dioxide. How about the relationship between the carbon dioxide flux and air temperature on the monthly scale? We can find a negative correlation between the arranged monthly carbon dioxide flux and the arranged monthly air temperature. So that's sometimes not just in Beijing, loaders in Poland, also can find they have some good linear relationship, that is a negative correlation with the air temperature. Just to say, sometimes we can try to find, because sometimes it's difficult to measure every year by the EC. So sometimes we can try to find some easily measure the condition, measure the methodological parameter. Then we can estimate the carbon emission flux from the city area. Another is, I have to say, because based usually for the EC, usually they have some due to the power feature, instrument calibration or sensor malfunction, and also have due to some spec by the bad weather, like rainfall or snow. So, and also by the dust or the other condition of the sensor of optics. So you can find that the data gap always have larger than 30%. That is the good quality just 70 over 1 year. So if you to estimate the total annual carbon dioxide flux over this area, so you need to get a data gap theory. That is why to use this EC method to calculate the flux we need to do. And also your interval method doesn't need. You just according to the fuel consumption during the year, then you can estimate the carbon flux. So how to do the data gap theory? That is still under studied. First, I think less than 2 hours, just easily. We just use the linear interpolation. Then also we can cast the least error on the annual flux totally. If the last 2 days, we use the linear direction variation that's developed by the from the one scientist from the United States. But this just used for the natural ecosystem, like the grassland, or it's not so high canopy layer. And also someone also argue is use this method is suitable for use the urban area. I just to say, because until now, we cannot find a more suitable data gap theory method to use the urban canopy layer. So that's why we still use this. Some scientists from European country, they like to use the natural network
to do this data cube theory. As we know, because in Europe, this is a developed country, and also for the, how to say, the condition, this is more stable. So, but in Beijing is changing very quickly, so we didn't use it. For the large gaps, we use multiplier interpolation. And totally, we can do annual the 4 years carbon dioxide exchange. Say, range is near 5 kilogram carbon, not carbon dioxide, carbon, per square meter per year. So, compared with the other, we get the, I will have to say, it's not the biggest, but also is the largest. Can you say, because I have to say, they also have a relationship with which area you have set up your tower in the city. I will say in Beijing, our tower, this area is urban area, is not located in the city center. If located in the city center, maybe it's large than this value. Okay, this is a conclusion. We were to just say to integrate the annual net carbon dioxide, the exchange of the 3 years from the group field in data set is near 5 kilogram carbon per square meter per year. For the work, we want to first is the surface energy balance based on the more detail of the land use. Then we will compare the flux of different height. I have to say we have the 3 layers. Why? Because the first 2 layers, we think about that is located in the suburb area. That is also the constant flux layer. But 2008 is in the boundary layer, is a mixed layer, not is in the surface layer. So first we want to use the boundary layer model to get the footprint of the flux we measure at this layer. Then we can to compare our results, get more information or more on the urban boundary layer, urban structures effect on this flux over the urban area. Another is because the carbon dioxide emission from the surface must transfer the boundary layer to the free atmosphere. So from the different layers measurement, we want to get to know how about the transfer from the land surface emission carbon dioxide to enter the free atmosphere. Then you have affect the global surface temperature. That's all. Thank you very much. Thank you very much, Professor Liu. มีคำถามไหมครับคำถามคอมเมนต์ภาษาไทยก็ได้ครับอาจารย์ก็พูดนะครับในเรื่องของการใช้เราเรียกว่าเทคนิค eddy covariance นะครับก็คือสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยเราก็มีเสามีทาวเวอร์แล้วก็ให้มันติดอยู่สูงเหนือสิ่งที่เราจะวัดนะครับแล้วก็ติดเซ็นเซอร์บนทาวเวอร์นะครับแล้วก็ดูว่าการไหลการแลกเปลี่ยนของไม่ว่าจะเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นพวกสสารอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์หรืออย่างอื่นเนี่ยครับแล้วก็ดูว่ามันแลกเปลี่ยนยังไงนะครับมีท่านเชียร์ถามดร.วณิษาเชิญครับ Very interesting presentation. I really appreciate, and I would like to ask if there is an implication of the CO2, the eddy covariance flux study to the other climate change, the local climate change, like the impact on the urban heat island or something. Could you let us know if this has any relation to any warming of the urban area, or if there is any implication on that? Thank you very much. Because as you know, my background is boundary layer methodology. Until now, we just to study how about this emission flux over the urban area. But this link between this flux with the global warming, that need to use the, I don't know, because we have measured is a macro scale. That's just the Professor Roy also show us from this global model or regional models graded variation effect on the precipitation. I think also if you want to study how about the carbon flux the effect on the global warming, we need to with a good relation, especially very small, maybe and several kilometers grid size to simulate how about this effect on the global warming and the surface temperature. Until now, this is still underdoing because eventually for most of this computer cannot run. I have just showed the results from Professor Royer, but you have get a good result. Sometimes because another problem is the initial condition.
the initial condition, the field is difficult. You have to use just the professor, or you use the CMIP5. So sometimes it's not difficult how to set the initial field. So how to say, until now I have no idea. Thank you. But can we use the data collected by eddy covalence to study the local climate, for example? I think that is no problem. And also, just you can, if you have time, you can go to the Flatnet newsletter just released in May last month. Professor Sue Gammad from the United Kingdom, University of Reading, I don't know, because he has moved from, he is the former chairman of UA Urban Research Society. Until now, from this center, they also have another FluxNet as the Urban Flux Network. You can go to see get more information on the urban carbon dioxide flux. I think, according to my imagine, at least now they have at least 40 to 50 towers located in the city area. So they have to show, and this FluxNet newsletter have a given special on the urban flux network. The first is by Sue Gammad. If you have interest, you can go to the FluxNet to get this newsletter. Thank you very much ครับ Professor Lewis ครับครับก็ทั้ง3ท่านนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับร่วมกันช่วยกันขอบคุณนะครับทั้ง3ท่าน I would like to thanks all our lecturers Professor Lloyd, Professor Chen and Professor Liu for sharing with us your research experience and your research activity. I'm sure that this is quite useful and quite inspiring for the Thai scientists, including the young people in this room, to create their research and something, research topic that will be very useful for Thailand in the future. And I'm quite sure that Thailand Research Fund will be very happy to support, to strengthen our collaboration between Thai researcher and the US and the Chinese research like this. Thank you very much. โอเคครับเราก็จบเซสชั่นแรกไปแล้วเซสชั่นภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่ภาษาไทยจริงๆแล้วงานวิจัยในลักษณะที่อาจารย์ทั้ง3ท่านที่นำเสนอไปนี้เราก็มีการทำวิจัยในประเทศไทยเหมือนกันนะครับผมจะขออนุญาตต่อเลยนะครับเพราะว่าเรามีกำหนดการทานอาหารเที่ยงครึ่งนะครับเรามี3ท่านที่จะพูดต่อคนละ20นาทีก็น่าจะพอดีเที่ยงครึ่งนะครับในเซสชั่นต่อไปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับเป็นการให้เห็นมุมมองในเรื่องของการวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่นักวิทยาศาสตร์ของไทยทำนะครับท่านแรกขอเชิญเลยนะครับอาจารย์ดร.ดุษฎีสุขวัฒน์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์เป็นนักอุตุนิยมวิทยาเป็นเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ใช่ไหมครับอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยนะครับอาจารย์แต่ก่อนอยู่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ย้ายไปเป็นอาจารย์ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยานะครับถามอาจารย์จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนะครับในไม่เฉพาะในเชิงวิชาการในเรื่องอื่นด้วยนะครับอาจารย์โอเคครับอาจารย์ถ้าอาจารย์พร้อมแล้วเชิญเลยครับขอบคุณครับครับวันนี้เราก็ฟังผู้เชี่ยวชาญ3ท่านนะครับทีนี้ในประเทศไทยเราก็พยายามที่จะทำงานวิจัยในเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศแล้วก็สภาพลมฟ้าอากาศภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับโดยทางสคบก็ให้ทุนสนับสนุนนะครับสำหรับผมก็ดำเนินการในโครงการวิจัยนี้สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่กำลังดำเนินอยู่นะยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่ได้ก็ยังไม่สมบูรณ์แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับชื่อเรื่องก็เป็นผลกระทบของภาวะโลกร้อนต่อมรสุมของเซาท์อีสต์เอเชียนะครับโดยมีลักษณะที่ศึกษาก็คือโคเซิร์ตก็คือระลอกอากาศหนาวแล้วก็ช่วงฝนทิ้ง
ของมรสุมฤดูร้อนนะครับก็งานวิจัยผมก็ร่วมกับบุคลากรทางกรมอุตุนะครับก็มีเพื่อที่จะได้รับข้อมูลแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านอุตุนิยมวิทยามานะครับก็มีดร.สุกัญญานีแล้วก็คุณกรณ์วีนะครับก็มีโปรเฟสเซอร์เหวินเฉินเป็นพาร์ทเนอร์ทางจีนนะซึ่งก็พอดีเขาก็ทำเรื่องที่ผมสนใจก็คือเรื่องของมอนซูนเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ได้ฟังไปแล้วนะก็มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นก่อนจะลงมือทำก็ได้คุยกันนะครับก็ปรากฏว่าทางจีนเนี่ยเขาก็ทำในเฉพาะในส่วนของเขาจะเน้นไปทางจีนนะไม่ได้ลงมาถึงประเทศไทยเท่าไหร่ไม่ได้มาถึงเซาท์อีสต์เอเชียเท่าไหร่นะครับเราก็เลยคิดว่าแม่ของไทยเราก็ลองมาพิจารณาเฉพาะในส่วนที่ต่ำลงมาจากที่จีนเขาศึกษานะก็เป็นเรื่องของเน้นทางด้านมรสุมฤดูหนาวหรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอันนี้ก็ทางจีนก็ทำส่วนมรสุมฤดูร้อนของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลกับของจีนเท่าไหร่เพราะว่าเรามรสุมฤดูร้อนเราของเราเนี่ยจะได้จากทางอินเดียนะเป็น South West Monsoon ส่วนมรสุมฤดูร้อนของจีนเนี่ยเขาจะมาจากทางแปซิฟิกมากกว่าเพราะนั้นประเด็นที่ต่อเชื่อมกันได้ก็จะเป็นมรสุมฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับในโครงการนี้แล้วก็ในโครงการที่กำลังจะดำเนินต่อไปเราก็จะทางจีนก็จะสนใจทางด้านมรสุมของอินเดียเนี่ยนะว่าจะมีผลจะเป็นตัวบอกถึงสภาพอากาศของจีนยังไงนั่นก็จะเป็นโครงการที่เรากำลังจะเริ่มอยู่นะครับอันนี้ก็อยากให้เข้าใจว่าทางด้านลมฟ้าอากาศเนี่ยมันต่อเนื่องกันจริงๆที่เรามาแบ่งว่ามรสุมมนุษย์อันนี้มรสุมออสเตรเลียมรสุมเอเชียอเมริกาแอฟริกาเนี่ยจริงๆมนุษย์แบ่งเองนะธรรมชาติไม่รู้หรอกนะเพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวข้องกันหมดนะทีนี้ในลักษณะแนวคิดในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มองมอนซูนหรือมรสุมเนี่ยแยกกันนะก็จะมองเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกันนะเรียกว่า global monsoon นะครับอันนี้ก็มีการแบ่งหลายแบบแต่ว่าที่ผมนำเสนอในที่นี้ก็เป็นกว้างๆก็คือว่ามี3ส่วนก็คือมันจะต้องมีทวีปแล้วก็มหาสมุทรนะเขาก็เลยแบ่งออกเป็นของยุโรปเอเชียนี่พื้นแผ่นดินติดกันนะแล้วก็มีออสเตรเลียเพราะนั้นก็เป็นยูเรเซียออสเตรเลียอันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันทางมรสุมของออสเตรเลียกับของเอเชียเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันทางยุโรปก็มีลักษณะคล้ายๆมรสุมเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็แอฟริกานะอันนี้ก็มีมรสุมชัดเจนทางอเมริกาก็มีนะครับเราอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าจริงๆก็มีอันนี้ในระดับใหญ่ๆพวกนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นย่อยๆอีกนะครับอันนี้มาดูของเราเนี่ยของเอเชียเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ก็คือ South Asia กับ East Asia นะจะเห็นว่าไม่มีของเรานะ South East Asia เพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่าอย่าง South Asia เนี่ยศึกษากันเยอะนะเราไปดูใน literature เนี่ยก็อินเดียนี่ศึกษามานานแล้วข้อมูลเขาก็เยอะเพราะนั้นเขาก็มีผลงานมีความเข้าใจเยอะมากแต่ก็อย่างที่บอกเขาก็จะมาหยุดที่ประมาณพม่าเนี่ยไม่เข้ามาถึงไทยไม่ข้ามภูเขาเข้ามานะอีสเอเชียก็เหมือนกันก็จะไปหยุดอยู่ที่จีนเพราะนั้นเซาท์อีสเอเชียเนี่ยยังไม่ค่อยมีการศึกษานะมีการศึกษาอยู่บ้างก็จะเป็นของทางฮ่องกงซึ่งก็จะได้รับอิทธิพลจากอีสเอเชียนมอนซูนมากกว่านะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยจากภาวะโลกร้อนก็เริ่มมีการศึกษามากขึ้นนะครับของไทยเราโดยการสนับสนุนของสคบก็เริ่มมีนะครับนี่ก็แบ่งไปเรื่อยๆนะครับโอเคทีนี้ตัว global monsoon เนี่ยถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกันหมดนะแล้วก็ไอพลังงานที่ขับเคลื่อนมอนซูนนี้คือพลังงานจากดวงอาทิตย์นะก็อย่างที่เราทราบว่าวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะทำให้เกิดฤดูกาลนะแล้วก็ทำไมมันถึงมีขอบเขตอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีระบบการหมุนเวียนของลมทั่วโลกเราเรียกว่า general circulation หรือ global circulation เนี่ยเป็นตัวบังคับว่าตรงนี้อากาศจะลอยขึ้นตรงนี้อากาศจะจมตัวลงนะอย่างตรงที่เป็นทะเลทรายเนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นทะเลทรายมันจึงแห้งแล้งหรือไม่มีอากาศลอยขึ้นมันกลับกันนะเพราะว่าตรงนั้นลมมันจมลงเวลาลมมันจมตัวลงมันก็ไม่สามารถมีเมฆมีฝนได้เพราะนั้นจริงๆ global circulation เนี่ยเป็นตัวกำหนดลมฟ้าอากาศนี่ถ้าสมมติว่า climate change เกิด climate change เปลี่ยนนะเช่นเราเปลี่ยนสภาพของ
สิ่งปกคลุมดินอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ circulation เปลี่ยนระบบลมฟ้าอากาศก็จะหลวนไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ global scale มาจนถึง local scale นะครับนี่อยากให้ดูภาพนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นเมื่อกี้ทางจีน professor เฉินก็ได้พูดถึงโลตรงนี้ Aleutian Low แล้วก็มี Siberian High นะครับทีนี้ของเราเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Pacific High ซึ่งอันนี้จะมีผลกับเราแต่จะไม่ค่อยมีผลกับจีนเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะเพราะนั้นจะเห็นว่ามันมีกลไกที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ทางซีกโลกใต้มันก็ลมมันจะพัดข้ามมาที่เราได้เป็นมรสุมนี่เพราะว่าลมมันข้ามมานะมาจากความกดอากาศสูงในออสเตรเลียข้ามมาก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ขณะเดียวกันทางนี้ก็มีนะลมเข้ามาทางอินเดียนะแล้วก็มีร่องมรสุมพวกนี้นี่เป็นภาพรวมๆนะนี่เราจะต้องศึกษากลไกพวกนี้ว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงในสภาพ global warming แล้วถึงจะมาพิจารณาว่าใน local scale จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ยังไม่สมบูรณ์นะก็ถ้าเราดูสมบูรณ์ก็ต้องเป็น3มิติเหมือนที่ professor เฉินแสดงไปนะครับนี่เรามาดู Southeast Asia Monsoon ทำไมที่เราถึงสนใจเรื่องนี้นะครับจริงๆว่าเพราะว่ามันได้รับมันอยู่ตรงกลางระหว่าง South Asian กับ Southeast Asian Monsoon นะเพราะนั้นมันมี interaction กันและขณะเดียวกันในพื้นที่ของเราเนี่ยมันก็มีปัจจัยที่ทำให้มีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะนั้นจึงจะศึกษาเรื่องนี้นะครับนี้ก็จะมีลักษณะที่สำคัญ2ส่วนก็คือถ้าเป็นฤดูหนาวเมื่อกี้ professor ก็พูดไปแล้วคือ cold surge คืออากาศเย็นเนี่ยมันจะไม่ได้มาค่อยๆมานะครับอากาศเย็นเนี่ยถ้าเราสังเกตนะมันจะมาอยู่สักวัน2วันอย่างมาก3วันแล้วก็หายไปกลับร้อนอันนี้มันมาเป็นระลอกนะเราเรียกว่า cold surge นี้ในเราอยู่ในกรุงเทพอาจจะไม่รู้สึกหรือว่าอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานก็แบบหนาวลมแรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ทางใต้นะมันจะทำให้เกิดฝนตกหนักนะแล้วก็มีน้ำท่วมก็เป็นฤดูในฤดูหนาวของประเทศไทยตอนบนก็จะเป็นฤดูฝนของภาคใต้นี่เพราะว่าลมเนี่ยมันพัดเอาความชื้นมานะอันนี้เป็นฤดูร้อนถ้าเป็นฤดูหนาวลมก็จะพัดมานี้เอาความชื้นมานะครับเราสังเกตนะว่าพายุเกอะไรพวกนี้ก็จะเกิดในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าไอ้โคเซิร์ตนี้มันมาแรงพอมันมาแรงมันมาเจอชายฝั่งมันพัดข้ามมหาสมุทรมาก่อนมีความชื้นเยอะแล้วก็มาเจอชายฝั่งประเทศไทยหรือก็ทางบอร์เนียวอะไรพวกนี้ก็จะเกิดการหมุนวนนะก็จะกลายเป็นพายุได้เพราะนั้นพายุที่เกิดในอ่าวไทยเนี่ยก็จะเกิดในฤดูหนาวนะแต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานพวกนี้ก็มีได้ตลอดนะแต่ว่าถ้าเป็นพายุที่จะเกิดในอ่าวไทยจริงๆก็จะเป็นฤดูหนาวตัวการสำคัญก็คือโคเซิร์ตเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถดูว่าในอนาคตโคเซิร์ตมันจะแรงขึ้นไหมถี่ขึ้นไหมอะไรนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับส่วนมรสุมฤดูร้อนเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้ามันแอคทีฟก็คือมีฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องหลายวันนะอันนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมส่วนที่มันฝนทิ้งช่วงนี้ก็คือพืชผลกำลังงอกงามกำลังให้ผลหรืออะไรเนี้ยกำลังต้องการฝนแต่ฝนมันขาดไปอันนี้พืชบางชนิดก็ขาดฝนนานไม่ได้ถ้าขาดฝนนานกว่านั้นเนี่ยก็จะมีผลเสียพืชตายอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นช่วงเบรกนะครับนี่ถ้าเกิด global warming มันจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็อยากจะรู้เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็คือเราจะศึกษาเรื่อง cold surge แล้วก็มอนซูนนะ active แล้วก็เบรกของมอนซูนนะครับในของ Southeast Asia อันนี้ข้อมูลก็มาจากต่างประเทศนะเพราะว่าในประเทศไทยเรากรมอุตุก็มีข้อมูลเฉพาะประเทศไทยถ้าจะเอาข้อมูลนอกประเทศเนี่ยเขาก็มีหน่วยงานที่เก็บไว้ก็คือศูนย์พยากรณ์อากาศของยุโรปนะครับก็มีตั้งแต่ปี 71 ถึง 2000 ส่วนในอนาคตเราก็จะเอามาจาก IPCC นะโมเดลนี้ก็เป็นโมเดลที่เขามีการใช้แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่าโอเคแล้วก็มีข้อมูลที่เราจะใช้ในโครงการนี้ก็คือมีความกดอากาศมีลมชั้นล่างชั้นบนชั้นสูงนะแล้วก็มีค่าเฉลี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะตัวของโมเดลนะก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอันนี้ซีนาริโอที่ใช้นะก็มี A2 นะกับคอมมิตนี่ก็คือว่าเราฟิกคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ตั้งแต่ปี 2000 ให้เป็นคงที่ส่วน A2 นี่คาร์บอนไดออกไซด์ก็เพิ่มขึ้นแล้วเรามาเปรียบเทียบกันนะครับนี่เราก็มาดูว่ากลไกที่ทำให้เกิดมรสุมฤดูร้อนอะไรบ้างนะก็คล้ายๆกับที่ทางผู้เชี่ยวชาญจีนพูดไปแล้วนะเราจะต้องดูทั้ง3มิตินะก็คือดูในระดับล่างระดับบนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ก็มีคือของเราเนี่ย Southeast Asia เราจะดูที่ Pacific High นะไม่ได้ดูที่
ไม่ได้ดูที่อลูเวียนไฮนะครับอลูเวียนโลไม่ได้ดูด้วยโลนะเพราะฉะนั้นตัวแปรหรือกลไกมันก็ต่างกันนี้ที่เราพบก็คือว่ามันจะมีการเปลี่ยนทิศลมนะลมตะวันออกเป็นตะวันตกลมตะวันตกเป็นตะวันออกพวกนี้นะครับแล้วเราจะเห็นว่ามันก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมันจะมีพายุไซโคลนเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลก่อนนะในมหาสมุทรอินเดียใกล้ส่วนที่ใกล้ๆประเทศไทยเราเรียกว่าอ่าวเบงกอลมันจะมีตรงนี้ขึ้นก่อนนะและลมระดับล่างเนี่ยก็เปลี่ยนนะเป็นลมตะวันตกคือพัดจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับแล้วก็เริ่มมีฝนนะฝนเริ่มเกิดขึ้นนะแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องแต่ก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ในช่วงเบรกก็พบว่าร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะต้องคือร่องความกดอากาศต่ำคือลมจากสองซีกโลกมาเจอกันถ้ามันเลื่อนขึ้นไปนะตามฤดูกาลไปอยู่ทางจีนตอนใต้อันนี้ฝนมันก็จะไปอยู่ทางจีนฝนทางประเทศไทยก็จะไม่มีนะครับและตัวแปรอีกอันหนึ่งที่ไม่น่าจะเกี่ยวเราคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวแต่อย่างที่บอกมันสัมพันธ์กันหมดเราก็จะที่ราบสูงที่เบสนะมันก็จะมีลักษณะของลมที่อ่อนลงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแปรที่เราพบนะครับนี่ของประเทศไทยเนี่ยเราก็ศึกษาตัวแปรพวกนี้ทางกรมอุตุเนี่ยเขาก็ในทางปฏิบัตินะเขาก็ใช้เกณฑ์หลักเกณฑ์หรือกลไกเนี่ยเอามาระบุว่าลมชั้นบนก็คือลมที่สูงขึ้นไปจากพื้นโลกเป็นหลายกิโลเนี่ยนะก็ต้องเปลี่ยนจากนะลมตะวันตกเป็นลมตะวันออกก็คือลมตะวันตกก็คือพัดจากตะวันตกไปตะวันออกลมตะวันออกก็พัดตะวันออกไปตะวันตกนี่ก็จะเปลี่ยนนะส่วนลมชั้นล่างก็กลับกันนะลมชั้นบนชั้นล่างเนี่ยมันจะหมุนเป็น circulation เพราะฉะนั้นมันจะกลับทิศกันถ้าข้างบนเปลี่ยนเป็น easterly ข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนเป็น westerly นะครับแล้วก็ตัวแปรนี้เพื่อให้แน่ใจนะนี่มันมีแค่ลมเราก็มาดูฝนด้วยก็มีฝนติดต่อกันอย่างน้อย3วันหรือถ้าฝนไม่ติดต่อกันนะ3วันใน5วันใดๆก็จะต้องมีปริมาณฝนใน5วันเนี่ยนะอย่างน้อยเท่านี้25มิลลิเมตรแล้วก็มีฝนตกอย่างน้อยคือต้องไม่มีวันที่ไม่มีฝนตกทีนี้เรามาดูลมในโครงการนี้เราก็วิเคราะห์ลมดูนะคือลมเนี่ยลมเป็นเวกเตอร์เราก็จะแยกออกมาเป็น2ส่วนที่เป็นลมทิศตะวันออกตะวันตกตะวันออกกับลมที่เป็นทิศใต้ทิศเหนือนี้เราเอาลมทิศตะวันตกตะวันออกมาวิเคราะห์นะถ้าเป็นลมตะวันตกก็จะเป็นบวกก็คือตามแกน x ก็เป็นบวกถ้าลมตะวันออกก็คือพัดจากตะวันออกไปตะวันตกก็จะเป็นลบนะอันนี้เราก็จะเห็นเราใส่สีไปเราก็จะเห็นอันนี้เป็นเวลานะครับอันนี้เป็นเวลาอันนี้เป็นlongitude นะสมมุติเราเลือก latitude มาที่กรุงเทพประมาณ14องศา latitude แล้วทำ cross section เราก็จะเห็นการเปลี่ยนทิศของลมนะจากลมตะวันตกเนี่ยก็เป็นตะวันออกมากขึ้นในบางช่วงลมตะวันตกอาจจะอ่อนลงก็มีลมตะวันออกเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นเดือนพฤษภานะครับปี1971อันนี้เป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ที่เราใช้นะว่ามรสุมมันจะเริ่มหรือเปล่าอันนี้ตัวแปรอื่นเราก็ต้องทำด้วยนะครับตอนนี้ในช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยก็อย่างที่บอกนะลมร่องความกดต่ำก็จะไปอยู่ทางจีนนะแล้วก็ไม่มีฝนติดต่อกันอย่างน้อย7วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนหายไป 3-4 วันเนี่ยเรายังไม่ประกาศว่าเป็นฝนทิ้งช่วงนะครับนี้จากการที่ศึกษาข้อมูลเก่านะข้อมูลของศูนย์ยุโรปแล้วก็ตรวจสอบโดยข้อมูลของไทยเราก็พบนะบางปีก็ไม่มีฝนทิ้งช่วงนะบางปีไม่มีฝนทิ้งช่วงบางปีฝนทิ้งช่วงก็อาจจะนานนะครับนะอันนี้กลไกพวกนี้เราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดในสภาวะ global warming แล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไงหรือไม่นะเพราะว่ามันจะได้เตรียมพร้อมได้นะครับอันนี้ก็ศึกษามา30ปีนะครับก็จะเห็นว่ามรสุมเราก็จะเริ่มประมาณเดือนพฤษภานะอาจจะต้นเดือนหรือปลายเดือนกลางเดือนก็ได้นะครับส่วนเบรกก็จะอยู่ในช่วงมิถุนาถึงกรกฎาเป็นส่วนมากนะครับนี่เป็นที่เราวิเคราะห์ไว้แต่ว่าอย่างที่บอกนะข้อมูลในอนาคตเนี่ยเรายังทำไม่เสร็จนะเพราะนั้นก็ยังไม่ได้มาโชว์ในส่วนของมรสุมฤดูหนาวหรือ cold surge เนี่ยนะเราก็พบว่าอันนี้มันก็พบกันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะก็คือว่ามันเริ่มมาจากความกดอากาศสูงของเราเนี่ยมาจากมองโกเลียนะเราเรียกว่าไซบีเรียนมองโกเลียนไฮนะครับ
อุณหภูมิต่ำมากติดลบหลาย10 องศานะครับแล้วมันก็จะแล้วถ้ามันจะเคลื่อนตัวมารู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่ไซบีเรียแล้วมันจะเคลื่อนมาทางใต้นะอันนี้ก็เราก็พบมานานแล้วนะอันนี้ก็นักวิจัยทั่วโลกก็พบว่ามันจะต้องมีกระแสลมที่มีความเร็วสูงเราเรียกว่าเจ็ตสตรีมนะซึ่งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยแถวเอเชียเนี่ยเราเรียกว่าซับจะไปเข้าเจ็ตสตรีมมันจะต้องผ่านมานะแล้วก็มันถึงจะดันอากาศหนาวให้ลงมานะครับโอเคนะครับแล้วก็ในระดับล่างเนี่ยก็มีลมตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้กลไกพวกนี้นะมันก็มีเนี่ยอย่างที่บอกว่าลมเจ็ตสตรีมพวกนี้ผ่านมานะครับอันนี้จะผ่านไอ้เจ็ตสตรีมนี้จะเกิดขึ้นในลักษณะที่ทำให้เป็นคลื่นแล้วผลักดันอากาศเย็นมาได้ยังไงนะเราก็มีการวิเคราะห์ตรงนี้นี่ลักษณะของคลื่นเนี่ยเราเรียกว่า gravity wave คือมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากคือตัวคลื่นเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงในความกดอากาศเนี่ยมันจะมาถึงก่อนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลมคือลมหนาวจะมาตามหลังความกดอากาศที่เปลี่ยนนะครับคือในทางอุตุนิยมวิทยาทุกอย่างเราเรียกว่าเป็นเวฟหมดเมื่อกี้ฟังก็คงจะได้ยินเวฟนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเวฟที่เหมือนกับคลื่นน้ำหรืออะไรเวฟนี่หมายความว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรอบอย่างเช่นอุณหภูมิเป็นเวฟรอบก็มีรอบ24 ชั่วโมงก็คืออุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดในรอบ1 วันอันนี้เราก็เรียกเป็นเวฟนะที่มีพีเรียด24 ชั่วโมงแต่นี่มันมีเวฟบางอย่างที่มีพีเรียดนานเช่น2 ปีอย่างเงี้ยนะพวกนี้ก็จะมีผลแต่ว่ามันอาจจะมองไม่เห็นในประจำวันในรายวันแต่ว่ามันมีผลแน่นอนนะครับอันนี้เราก็จะวิเคราะห์พวกเวฟต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เกณฑ์ที่เรามีการวิจัยวิเคราะห์ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือตามนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้าราชการของกรมอุตุที่ไปศึกษาที่บางมดนะก็วิเคราะห์เกณฑ์พวกนี้ออกมาว่าจะต้องใช้เกณฑ์ยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นโคเซิร์ตหรือว่าโคเซิร์ตที่มีกำลังแรงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจุดน้ำค้างความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเลแล้วก็ลมที่ระดับ850เฮกโตปาสคาลก็คือลมที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรจากพื้นโลกก็เป็นไปตามเกณฑ์นี้นะครับนี่ก็มาดูลักษณะของความกดอากาศนะอันนี้ถ้าเราดูในเว็บก็จะเห็นนะเขามีเผยแพร่อันนี้ความกดอากาศเนี่ยความกดอากาศสูงก็จะจากตรงนี้แล้วก็จะเคลื่อนตัวลงมานะอันนี้ก็คืออากาศเย็นนะครับก็จะมีเส้นเราเรียกว่าเส้น 1,020 เฮกโตปาสคาลเนี่ยแทนอากาศหนาวถ้าเส้น 1,012 แทนอากาศเย็นอย่างวันนี้อากาศหนาวก็มาครอบคลุมตอนบนของประเทศไทยส่วนทางภาคใต้เนี่ยก็ยังไปไม่ถึงนะแล้วถ้าเส้นความกดอากาศหรือเส้นเรียกว่าเส้นไอโซบาถ้ามันชิดกันเนี่ยลมก็จะแรงเพราะนั้นลมมันก็จะแรงแถวนี้นะตรงนี้น่าจะมีพายุอยู่นะครับโอเคนะส่วนทางล่างตอนล่างของประเทศไทยหรือในมหาสมุทรเนี่ยไม่ค่อยมีลมนะเพราะว่ามันอ่อนทีนี้ถ้าเป็นลมชั้นบนอันนี้ที่ระดับประมาณ5 กิโลนะลมเนี่ยมันไม่ได้พัดเป็นเส้นตรงมันจะมีเป็นลักษณะอันนี้จะเห็นว่าลักษณะเป็นคลื่นนะอันนี้ที่เราเรียกว่าทรอฟหรืออะไรพวกนี้เราจะดูลมชั้นบนพวกนี้นะถ้ามันเคลื่อนเข้ามามีความกดอากาศยังไงมันก็จะดันให้เกิดความกดอากาศอันนี้ลงมานี่ก็เป็นกลไกที่เราวิเคราะห์นะครับใช้ในการวิเคราะห์นี่เราลองวิเคราะห์ดูนะตามเกณฑ์นี้ก็ปรากฏว่าส่วนมากเนี่ยมันก็ไม่เกิน5นะมีหมายความว่าในฤดูหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะมีระลอกอากาศเย็นเนี่ยลงมาประมาณ2 ถึง 6 ครั้งนะครับอันนี้ในหลายปีนะเนี่ยแต่ละปีในช่วงคือบังเอิญฤดูหนาวมันคล่อมปีคือพฤศจิกาถึงมกราของถึงกุมภาของอีกปีเพราะนั้นช่วงปีนี้ก็มันเลยคล่อมนะนี่ลองวิเคราะห์ดูปี 2002 ถึง 2007 นะครับก็มีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้เพื่อให้เกิดไอเดียว่าโคเซิร์ตในประเทศไทยเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนเราศึกษาโคเซิร์ตในประเทศไทยก็เพราะว่าเราถือว่าลมหนาวเนี่ยมันจะมามากที่สุดก็บริเวณตอนบนของประเทศไทยคงลงไปไม่ถึงข้างล่างเท่าไหร่นะครับนี่แล้วเราก็ไปวิเคราะห์ดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะในอนาคตก็ปรากฏว่าคอมมิตก็คือถ้าเราฟิกคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยกับเราเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ในผลที่ออกมาก็คล้ายๆกับที่ผู้เชี่ยวชาญจีนนะหรือผู้เชี่ยวชาญอเมริกันเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือปรากฏว่าอากาศร้อนอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นก็จริงแต่มันจะสูงขึ้นในเขตหนาวคืออุณหภูมิในเขตหนาวเนี่ยมันจะสูงขึ้นมากกว่าในเขตร้อนไม่ใช่หมายความว่าเพิ่มขึ้น3 องศาหรือ4 องศาเท่ากันทั่วโลกไม่ใช่เขตหนาวอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเขตร้อนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นน้อยกว่าก็คือว่า
ความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิระหว่างเขตร้อนนะเขตร้อนกับเขตหนาวเนี่ยมันน้อยลงทีนี้ระลอกอากาศหนาวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิถ้าความแตกต่างของอุณหภูมิน้อยลงอากาศหนาวที่จะเคลื่อนมาก็ต้องมีความถี่น้อยลงอันนี้เราก็พบว่าเป็นจริงนะก็คือถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นเนี่ยนะแรกๆอาจจะใกล้เคียงกันแต่พอผ่านไปประมาณปี2056ถึง2065เนี่ยถ้าคาร์บอนไดออกไซด์คงที่อยู่นะมันจะมีโคเซิร์ตมาในช่วง10ปีนี้20ครั้งแต่ปรากฏว่าถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นโลกร้อนขึ้นเนี่ยเหลือ14ครั้งถ้าไปในช่วงปลายของศตวรรษนี้ก็จะยิ่งเห็นชัดนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราวิเคราะห์แต่นี่มันมาจากโมเดลเดียวนะก็อย่างที่บอกนี่ถ้าเราอยากจะให้แน่ใจเราต้องวิเคราะห์หลายๆโมเดลหรือทำอันซัมเบิลอย่างที่ Professor หวนเฉินพูดอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่ทำอยู่แล้วก็มีผลออกมาแค่นี้นะครับนี่ในส่วนที่ผมอยากจะพูดนิดนึงก็คือว่าปรากฏการณ์ทางบรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้มีสเกลเดียวนะอย่างในช่วงแรก IPCC เขาก็ไปเน้นที่ global scale หรือ large scale เนี่ยก็คือขนาดนี้ก็เป็น10,000 กิโลนะช่วงเวลาก็เป็นหลาย10 วันนะครับคือ resolution ของโมเดลมันทำได้แค่นั้นเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันจำกัดในความเร็วนะครับอันนี้ปัจจุบันเนี่ยอย่างสมมติว่าเมื่อกี้ทาง professor ถือดร.รัสมุนเซนทำเนี่ย resolution 4 กิโลเมตรเนี่ยก็มาถึงในระดับนะประมาณเนี้ยนะครับก็คือมองเห็นเมฆมองเห็นก้อนเมฆได้นะอะไรพวกนี้แต่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยทุกวันนี้เราไม่มีคอมพิวเตอร์ที่จะมารันโมเดลในลักษณะที่ให้รายละเอียดสูงพวกนี้ได้นะเพราะนั้นเราก็เลยต้องเอา global climate model มา down scale อันนี้การ down scale เมื่อกี้เราก็เห็นตัวอย่างนะก็คือว่ามันก็ทำให้ดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกนะนี่ใน AR5 เนี่ยก็คิดว่า climate model มันน่าจะมีรายละเอียดสูงขึ้นแล้วเราก็จะสามารถ down scale ลงให้เล็กลงไปได้อีกมากนี่ปัญหาสำคัญของประเทศที่กำลังพัฒนาไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็คือเราไม่มีศักยภาพที่จะรัน global climate model เองนะครับอีกอันหนึ่งที่เราพูดกันบ่อยๆผมก็อยากจะให้เข้าใจว่าเวลาเราวิเคราะห์ปรากฏการณ์อะไรเนี่ยเราจะแยกออกเป็น mean ก่อนนะ mean แล้วก็ short term หมายความว่าไม่เกิน1 อาทิตย์แล้วก็ช่วง 10-90 วันนะครับแล้วก็ที่เป็นเวลา 2-3 ปีหรือมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์นี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนที่ผมทำก็เป็นอันนี้อยู่แล้วก็มีนักวิจัยท่านอื่นก็จะทำในส่วนอื่นๆซึ่งคงจะมาเสนอต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์คำถามสั้นๆเร็วๆสักคำถามไหมครับก็จากการฟังบรรยายนะคะเห็นว่าการศึกษาเนี้ยจะสนใจที่ frequency หรือว่าจำนวนของมรสุมที่เกิดนะคะอยากทราบความเห็นว่าแล้วในเรื่องของความรุนแรงของมรสุมอะค่ะclimate change เนี่ยค่ะจะส่งผลให้มรสุมมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากไหมอะคะเนื่องจากสเกลมันหยาบนะพอเราดาวสเกลแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็จะเป็นความถี่ส่วนความรุนแรงเนี่ยก็มองเห็นได้นะครับแต่ว่าความถูกต้องเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี้ยมรสุมฤดูหนาวเนี่ยก็สอดคล้องกับของจีนก็คือว่าไอ้ระลอกอากาศหนาวมันจะรุนแรงอ่อนลงนะแต่ว่าถ้าเป็นฝนเนี่ยฝนที่ในมรสุมฤดูร้อนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีไอ้น้ำความชื้นอยู่ในอากาศมากขึ้นนะครับโดยทั่วไปก็จะมองภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เกิดฤดูเนี่ยอาจจะเลื่อนเร็วขึ้นช้าลงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ต้องดูหลายๆโมเดลนะครับขอบคุณอาจารย์ดุษฎีมากนะครับก็ขออนุญาตต่อท่านต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของอย่างที่อาจารย์ดุษฎีพูดถึงในเรื่องของสเกลในเรื่องเวลานะครับอาจารย์ปัทมานะครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จะมาพูดอีกในเรื่องของสเกลที่มันสั้นกว่านะครับเป็น intra seasonal นะครับอาจารย์จะมาพูดในเรื่องของ MJO ใช่ไหมครับ MJO คืออะไรเดี๋ยวอาจารย์ปัทมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปริมาณฝนภายในฤดูกาลนะคะก็คือ intra seasonal นะคะที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง 10-90 วันนะคะอยากจะให้ดูอันนี้นิดนึงนะคะก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือความแปรปรวนของอากาศนะคะมันก็มีหลายสเกลนะคะอย่างที่อาจารย์ว่าไปก็จะไล่ตั้งแต่สเกลที่ใหญ่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงหลายปีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอนโซนะคะ
ลงมาก็เป็นการเปลี่ยนแปลง 3-6 ปีนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรายปีนะคะรายฤดูกาลลงมาในสเกลที่สั้นหน่อยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายใน 1-5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันจะพูดเนี่ยจะเป็นสเกลตรงกลางตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยที่สั้นกว่าฤดูกาลนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรูปแบบอันนึงอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็น Madden-Julian Oscillation นะคะหรือว่า MJO นะคะซึ่งแสดงให้เห็นในรูปนี้เป็นภาพการ์ตูนนะคะให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเป็นลักษณะของการก่อตัวของเมฆฝนนะคะโดยปกติก็คือจะก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียนะคะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกผ่านอินโดนีเซียแล้วก็ไปจนถึงประมาณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกนะคะแล้วก็สลายตัวไปนะคะโดยที่ลักษณะนี้นะคะก็คือจะมีการสลับกันระหว่างบริเวณที่เป็นกลุ่มเมฆฝนนะคะแล้วก็หลังจากที่กลุ่มเมฆฝนขึ้นไปแล้วเนี่ยด้านตามเวลาถัดมาก็จะเป็นลักษณะของฝนทิ้งช่วงนะคะทั้งหมดนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 30-60 วันนะคะโดยที่มีการรายงานครั้งแรกโดยนักวิจัย2คนนี้นะคะคือแมดเดนกับจูเลียนเมื่อประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วนะคะก็เลยเป็นที่มาของชื่อปรากฏการณ์นี้นะคะทีนี้จะแสดงให้ดูนะคะว่าทำไมมันมีลักษณะของปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของฝนมากแล้วก็ฝนทิ้งช่วงตามมาได้นะคะก็คือโดยปกติเวลาที่เกิดฝนขึ้นเนี่ยก็คือมันต้องมีลมพัดสอบเข้าหากันในชั้นล่างนะคะจากนั้นเนี่ยในลักษณะของระบบอากาศก็คือมันจะต้องมีอากาศยกตัวสูงขึ้นแล้วก็มีการจมตัวลงในอีกบริเวณหนึ่งนะคะโดยปกติก็อาจจะเป็นช่วงก่อนฝนนะคะหรือว่าที่เวลาถัดมานะคะอย่างเช่นในรูปนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นเมื่อเมฆฝนกลุ่มเมฆฝนใหญ่บริเวณนี้นะคะเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเรื่อยๆเนี่ยด้านหลังที่ตามมาก็คือจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเนื่องจากอากาศมันจมตัวลงนะคะฉะนั้นฝนก็จะไม่ค่อยเกิดในช่วงนี้นะคะทีนี้การติดตามปรากฏการณ์นี้นะคะก็เลยใช้ลักษณะสำคัญเมื่อกี้นะคะ3อย่างก็คือว่าลักษณะสำคัญของ MJO ก็คือจะมีเรื่องของการก่อตัวเป็นเมฆฝนบริเวณกว้างนะคะแล้วก็ลมชั้นล่างเนี่ยมีการพัดสอบเข้าหากันขณะที่ลมชั้นบนจะพัดออกจากกันนะคะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะใช้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร3ตัวนี้ในการติดตามว่าตอนนี้นะคะ MJO เนี่ยมีลักษณะรุนแรงหรือว่าอยู่ในระยะไหนแล้วนะคะโดยดัชนีนี้นะคะก็พัฒนาโดยวิลเลอร์กับเฮนดอนนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็น MJO Index ซึ่งสามารถพลอตออกมาในกราฟนี้ได้ว่าถ้าจุดตรงนี้นะคะอยู่ภายในวงกลมนี้ก็แปลว่าขณะนี้เนี่ย MJO มีกำลังอ่อนนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จุดตรงนี้เนี่ยมากกว่าอยู่ด้านนอกวงกลมก็คือเป็นช่วงที่ MJO มีกำลังแรงนะคะแล้วก็มันจะอยู่ในเฟสทั้งหมด8เฟสนะคะก็คือตามระยะของ MJO แล้วแต่นะคะอย่างเฟส1ก็คือจะอยู่ตรงอินเดียนะคะเฟส2 3 4ก็ค่อยๆขึ้นที่มาทางตะวันออกนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นพอให้ดูว่าในช่วง40วันที่ผ่านมาเนี่ยลักษณะของ MJO เป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็คือประมาณว่ามีกำลังแรงนะคะแต่ว่าอยู่ในเฟสประมาณเฟส1นะคะนี้จากการศึกษาเนี่ยเราก็จะพบว่าเนื่องจากมันเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะคะค่าของมันก็แค่เท่าไหร่30 60 วันก็ 1-2 เดือนนะคะเราก็พบว่า MJO เนี่ยเกิดได้ทุกฤดูนะคะอย่างเช่นในตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เกิดในช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ3เดือนนะคะเกิด2รอบนะคะในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็เกิด
MJO ได้เหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูต่อไปนะคะแล้วก็ช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาก่อนที่จะเกิดฤดูฝนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะฉะนั้นมันก็จะมีผลกับฝนได้ทุกๆฤดูกาลนะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นดัชนีเมื่อกี้นะคะแล้วก็พลอตเป็นรูปขนาดก็คือถ้าสมมติมากกว่าค่า2เนี่ยก็คือเกิด MJO ขึ้นนะคะถ้าน้อยก็คือเป็นช่วงที่ MJO มีกำลังอ่อนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะพลอตตั้งแต่ปี1974ไปเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นว่าในบางปีเนี่ย MJO ก็จะมีกำลังแรงนะคะอย่างเช่นปีนี้ขณะที่บางปีนะคะก็จะไม่ค่อยมี MJO เกิดขึ้นเลยนะคะหรืออย่างปีนี้เป็นต้นนะคะก็จะพบว่าก็จะมีทีหน่อยนะคะ3 ครั้งทั้งตอนต้นปีกลางปีปลายปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะค่ะแล้วก็ฉะนั้นดิฉันก็จะศึกษาว่าเมื่อเกิด MJO ขึ้นแล้วเนี่ยมันมีผลกับปริมาณฝนของบ้านเรายังไงนะคะก็ในที่นี้ก็จะใช้ข้อมูลฝนจากดาวเทียมที่ชื่อทริมนะคะเป็นเรดาร์นะคะก็มีข้อมูลย้อนหลังประมาณ12 ปีนะคะรูปนี้เป็นค่าเฉลี่ยของฝนในช่วงฤดูฝนนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงตุลานะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่าฝนเนี่ยจะตกมากตกเยอะในทะเลนะคะบริเวณทางฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็ทางด้านทางฝั่งตะวันออกอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้ถ้าเราดูเมื่อเกิด MJO ขึ้นบ้างนะคะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของเมื่อตอนที่เกิด MJO ขึ้นนะคะค่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะเรียกว่าเป็นค่าที่มีค่าเปลี่ยนไปจากสภาพปกตินะคะหรือว่าเปลี่ยนไปจากค่าเฉลี่ยตามฤดูกาลนะคะของแต่ละที่ถ้าสีน้ำเงินก็คือมีค่าฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะคะถ้าแดงก็น้อยกว่านะคะก็จะเห็นว่าในเฟสที่1เนี่ยลักษณะก็คือเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงในบริเวณบ้านเรานะคะถัดมาก็เริ่มที่จะมีกลุ่มของเมฆฝนนะคะเคลื่อนที่มาจากทางด้านมหาสมุทรอินเดียนะคะเข้ามาแล้วก็เริ่มมีฝนทางด้านใต้นะคะก็3ก็ลักษณะคือ3-4ก็คือมีฝนมากกว่าปกติขึ้นนะคะก็สีที่เห็นเข้มๆก็แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากในทะเลมากกว่าบนฝั่งบนบกนะคะถ้าเทียบกันขณะที่พอเป็นเฟส5เฟส6เนี่ยนะคะก็จะเริ่มละเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับตอนต้นที่เห็นไปนะคะก็คือจะเป็นสภาพของฝนที่น้อยกว่าปกตินะคะก็เป็นเฟส8อย่างเงี้ยนะคะนี่ถ้าจะทำให้เห็นชัดขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงของฝนนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยเนี่ยแอมพลิจูดมันมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ถ้าเราจะโฟกัสเฉพาะบนบกเนี่ยก็จะเห็นว่าแอมพลิจูดก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะคะก็คืออาจจะมากขึ้นหรือน้อยกว่าปกติสักประมาณ2 มิลลิเมตรต่อวันนะคะแต่อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เรามองเป็นค่าเฉลี่ยนะคะแต่ถ้าในทะเลมันก็จะมากกว่าอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ให้สังเกตอีกทีนะคะว่าถ้าเป็นเฟส2 3 4เนี่ยนะคะก็คือเป็นช่วงที่ฝนมากกว่าปกติในบ้านเรานะคะ5แล้วก็พอ6 7 8เนี่ยก็คือจะเป็นระยะที่ฝนน้อยกว่าปกตินะคะซึ่งอันนี้มันก็จะนำมาสู่อย่างที่อาจารย์ดุษฎีอาจจะได้กล่าวไว้ว่าเรื่องของฝนทิ้งช่วงเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกการเคลื่อนที่ของร่องความกดอากาศไปสู่ประเทศจีนใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะมีผลกับการทำให้เกิดฝนทิ้งช่วงในบ้านเราได้นะคะทีนี้ถ้ามาดูในฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะคะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเมษายนนะคะก็12 ปีเหมือนกันนะคะก็จะในช่วงนี้ก็คือฝนก็จะตกมากทางภาคใต้แล้วก็ทางอินโดนีเซียนะคะเฟส1นะคะลักษณะเป็นอย่างนี้เฟส2ก็คือเป็น
จังหวะที่กลุ่มเมฆฝนเนี่ยเคลื่อนมาทางจากตะวันออกมาทางอินโดนีเซียมากขึ้นนะคะสังเกตว่าฝนก็จะมากทางด้านล่างนะคะด้านบนก็ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะคะเฟส 3ก็จะบริเวณช่วง 3-4 นะคะฝนเยอะแล้วก็ 5-6 ก็จะเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามนะคะเป็นช่วงที่อากาศจมตัวเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงบริเวณนี้ทำให้ลักษณะโดยทั่วไปก็คือทำให้มีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ5 6 7อย่างเงี้ยนะคะ8ทีนี้เมื่อกี้เป็นข้อมูลที่มาจากดาวเทียมนะคะเราก็จะได้ภาพกว้างทั้งภูมิภาคนะคะเราก็มีข้อมูลสถานีจากกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันนะคะก็ได้เอาข้อมูลพวกนี้ย้อนหลังไป30 ปีนะคะมาวิเคราะห์ดูลักษณะเดียวกันนะคะก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นฝนสถานีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นเฉพาะกว่านะคะแล้วก็มันจะเป็นลักษณะเป็นช่วงๆมากกว่านะคะก็ถ้าเราทำดูค่าเฉลี่ยรายปีนะคะเราก็จะเห็นลักษณะสำคัญ2 อันก็คือช่วงที่ฝนมากในช่วงต้นฤดูนะคะช่วงเดือนเมษาพฤษภาเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ฝนน้อยลงไปหน่อยนะคะก็คือเป็นจังหวะที่ร่องความกดอากาศเคลื่อนที่มาทางจีนนะคะแล้วก็เมื่อร่องความกดอากาศเคลื่อนที่ร่องความกดอากาศต่ำนะคะเลื่อนลงมาทางใต้เนี่ยเราก็จะมีฝนเยอะอีกช่วงหนึ่งในช่วงปลายฤดูนะคะแล้วก็เป็นส่วนช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งของเรานะคะก็เท่าที่มีการศึกษาก็จะพบว่าฝนสถานีเนี่ยก็ให้ลักษณะคล้ายคลึงกับการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมใหญ่นะคะอันนี้ถ้าเรามาพลอตตาม MJO phase เหมือนกันนะคะก็จะเห็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะคะสีแดงก็คือเป็นลักษณะของฝนที่มากกว่าปกติแล้วก็น้ำเงินก็เป็นฝนที่น้อยกว่าปกตินะคะอันนี้จุดที่พลอตลงเนี่ยก็จะแสดงเฉพาะบริเวณสถานีที่วิเคราะห์ออกมาแล้วมันมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ายังมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะก็จะเห็นว่าบางสถานีเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นคือความแตกต่างก็ไม่ได้มากกว่าค่าที่อาจจะเกิดโดยหมายถึงว่ามันต้องดูด้วยนะคะว่าค่าที่แตกต่างพวกนี้มันมีนัยยะทางสถิติหรือเปล่านะคะส่วนถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยจะเห็นว่าเฉพาะสถานีทางด้านภาคใต้ของประเทศเท่านั้นนะคะที่ได้รับอิทธิพลของ MJO นะคะซึ่งก็เป็นไปตามค่าปกติตามฤดูกาลอยู่แล้วนะคะอันนี้เมื่อกี้เป็นข้อมูลที่มาจากดาวเทียมนะคะมีย้อนหลังไป12 ปีเราใช้ข้อมูลอื่นด้วยเหมือนกันนะคะเป็นชุดข้อมูล CMAP ซึ่งเป็นข้อมูลระดับสเกลใหญ่นะคะแต่อันนี้ก็จะมีข้อมูลย้อนหลังไป30 ปีนะคะก็เรามาวิเคราะห์ก็จะพบลักษณะเช่นเดียวกันนะคะมีพวกนี้ก็จะเห็นเราสามารถวิเคราะห์ทางสถิติได้ก็จะเห็นว่าฝนที่การเปลี่ยนแปลงของฝนในประเทศไทยเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับเฟสของ MJO อยู่เหมือนกันนะคะทั้ง2ฤดูนะคะทีนี้อันนี้อยากจะให้ดูเป็นฝนนะคะทีนี้เราเลือกมาให้ดูก็คือช่วงที่เป็นเราพบว่าเกิดMJO มีกำลังแรงขึ้นนะคะในช่วงหน้าฤดูฝนนะคะของไทยก็รูปนี้นะคะที่จะให้ดูก็จะประมาณสัก30เมษาพฤษภามิถุนาประมาณ90 วันนะคะก็จะสังเกตตรงนี้ก็คือเป็นเฟสที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ในเฟสที่1หรือ2นะคะก็คือช่วงนี้ก็คือเริ่มที่จะมีฝนเคลื่อนที่มาจากทางฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในเฟส 3ก็คือมีฝนมากขึ้น4 5อย่างเงี้ยนะคะก็คือสังเกตว่าฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะพอเป็นจังหวะที่เกิดเป็นเฟส 7-8เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าลักษณะของฝนที่น้อยกว่าปกติหรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยก็เกิดขึ้นนะคะทีนี้อันนี้เป็นรอบหนึ่งนะคะของ MJO ทีนี้พอมาถึงสักประมาณเดือนมิถุนายนนะคะผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วนะคะก็เป็นรอบใหม่ของ MJO เคลื่อนที่เข้ามาอีกนะคะก็จะเป็นลักษณะของฝนทางด้านล่างนะคะเพิ่มขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆแผ่ขึ้นไปทางเหนือนะคะ
แล้วเราจะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของฝนในระยะสั้นเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามลักษณะเฟสของ NJO นะคะตอนนี้เป็นเฟสที่เป็นช่วงฝนทิ้งช่วงนะคะดังนั้นข้อมูลจากดาวเทียมก็แสดงอันนี้ให้เห็นนะคะนี่เป็นตัวอย่างในฤดูฝนนะคะมีตัวอย่างในฤดูหนาวมาให้ดูอีกนะคะก็เริ่มจากบริเวณที่เป็นเฟสที่2ก็คือตอนนี้ฝนจะมากทางด้านภาคใต้นะคะแล้วก็ค่อยๆมากขึ้นนะคะเมื่อ MJO อยู่ในเฟสที่3 4 5นะคะแล้วก็พอเป็นเฟสที่6 5 6เนี่ยก็จะเริ่มเป็นจังหวะที่ฝนแรงกว่าปกตินะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็พอเข้าเป็นเฟสที่8นะคะตอนนี้ฝนแรงอยู่นะคะแล้วก็พอมาเป็นช่วงที่เป็นเฟสที่2 3ก็คือมีฝนมากขึ้นกว่าปกติเกิดขึ้นอีกนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าลักษณะความแปรปรวนของปริมาณฝนภายในฤดูกาลเนี่ยถ้าเรามองเฉพาะช่วงความแปรปรวนภายในฤดูกาลเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเรานะคะแล้วก็ซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับการพยากรณ์ล่วงหน้าได้อย่างเช่นถ้าเราพบว่าตอนนี้ MJO อยู่ในเฟสนี้นะคะต่อไปพัฒนาการของมันก็คือจะมีการเคลื่อนที่ไปสู่เฟสถัดไปซึ่งเราก็อาจจะคาดเดาได้นะคะว่าฝนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะแต่ว่าก็อย่างเมื่อกี้นะคะสถิติที่พบนะคะก็คือว่าประมาณสัก 40% นะคะของเวลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ MJO เป็นช่วงที่มีกำลังอ่อนนะคะอีก 60% จะเป็นช่วงที่ MJO มีกำลังแรงแต่ว่าใน 60% เนี่ยมันก็แบ่งเป็นเฟสต่างๆนะคะแล้วแต่ว่าจะอยู่ในจังหวะที่ฝนมากหรือฝนน้อยนะคะแต่อย่างน้อยเนี่ย 60% เนี่ยคือเราอาจจะหาประโยชน์จากรูปแบบนะคะของ MJO ได้ในการพยากรณ์ไปข้างหน้าได้นะคะซึ่งอันนี้จริงๆก็จะต้องมีการศึกษาต่อไปนะคะว่าเราจะเอาความสัมพันธ์อย่างนี้นะคะไปใช้สำหรับการพยากรณ์ล่วงหน้าให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะคะอาจจะมีการใช้ร่วมกับแบบจำลองนะคะที่มีความละเอียดสูงแล้วก็ใช้สถิติเข้าช่วยด้วยนะคะค่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ปัทมาครับคำถามมีไหมครับโอเคไม่มีคำถามนะครับก็อย่างไรก็ตามก็พูดคุยกับอาจารย์ปัทมาได้นะครับเราก็อยู่คาดว่าอาจารย์อยู่กับเราทั้งวันนะครับก็ขอบคุณอาจารย์นะครับขอเป็นต่อไปเลยนะครับท่านสุดท้ายสำหรับตอนช่วงเช้าแล้วนะครับอาจารย์ท่านอาจารย์เสริมจันฉายนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยศิลปากรนะครับอาจารย์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการกระจายตามพื้นที่ของปริมาณฝนของประเทศไทยจากข้อมูลดาวเทียมนะเพราะก็เป็นเรื่องฝนอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่จะดูว่าเราจะเห็นการกระจายตัวของฝนโดยมองจากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วมันมีประโยชน์ยังไงและทำไมต้องทำด้วยนะครับขอเวลาสัก15 นาทีนะครับรบกวนอาหารเที่ยงของท่านสัก 10-15 นาทีนะครับขอบคุณครับรู้สึกผมจะเหลือเวลาแค่5 นาทีนะฮะก็อาจจะเป็นโชคดีจะได้ทานอาหารเร็วๆนะฮะผมเตรียมมา30 สไลด์เดี๋ยวจะตัดให้เหลือสัก5 สไลด์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมทำทางเรื่องแสงอาทิตย์มา30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะก็อยากจะใช้เทคนิคทางด้านแสงอาทิตย์เนี่ยมาช่วยทางด้านฝนนะฮะเพราะว่าฝนนี่ก็เป็นสิ่งที่เรากระทบอยู่ตลอดเวลาออกไปจะเจอฝนก็ได้ไฟฟ้าที่ใช้นี่ก็มาจากฝน 5% เพราะมาจากเขื่อนนะครับน้ำในห้องน้ำนี่ก็เป็นน้ำใต้ดินซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากฝนนะครับตอนนี้ฝนเนี่ยมีฝนระยะสั้นฝนเป็นมรสุมฝนระยะกลางระยะยาวเลยนะตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือฝนที่เป็น climatology ที่เป็น average ช่วงสัก 20-30 ปีเนี่ยโดยทั่วไปเราก็บอกว่าแผนที่ฝนมีอยู่แล้วนี่ก็ลากคอนทัวร์มีเครื่องวัดแล้วเสร็จแล้วก็ลากคอนทัวร์ผ่านนะฮะ
ก็น่าจะพอแล้วไม่น่าจะทำอะไรกันอีกนะเดี๋ยวจะยกว่าทำไมมันต้องทำกันอีกนะฮะคือฝนเป็นปริมาณที่ไม่ต่อเนื่องคุณขับรถเราขับรถไปปุ๊บเนี่ยเจอฝนเดี๋ยวไปปุ๊บแห้งแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้ถ้าจะใช้ interpolation ก็ลองคิดดูว่ามันจะมีเรื่องสักเท่าไหร่ตอนนี้ฝนเนี่ยปกติมันจะมีฝนที่เกิดจากภูเขาเนี่ยมันทำให้เกิดฝนนะครับการลากคอนทัวร์ผ่านภูเขานี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะครับนี่ก็คือซอสของ error ตอนนี้เราก็เลยคิดเทคนิคขึ้นมาอันหนึ่งคือใช้ภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งผมมีประสบการณ์ในการทำกับเรื่องแสงอาทิตย์มาคือฝนเกิดจากเมฆนะฮะดาวเทียมมัน observe เมฆใช่ไหมครับแล้วก็ฝนเนี่ยไม่ใช่ตัวเมฆอย่างเดียวมันต้องเป็นอุณหภูมิด้วยดาวเทียมก็ observe อุณหภูมิของเมฆด้วยจาก2อันเนี่ยมาคอมไบน์กันเราสามารถคิดได้ว่าเมฆก้อนไหนมันจะเกิดฝนนะครับอันนี้คือหลักการตอนนี้ดาวเทียมที่จะใช้เนี่ยจะพูดกันว่ามีดาวเทียมเยอะแยะไปหมดดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดาวเทียมที่เหมาะที่สุดคือดาวเทียมอุตุเพราะดาวเทียมพวกวันนี้มัน observe ลักษณะอากาศทั่วโลกก็จะมีอยู่5ดวงที่เราสนใจคือดวงที่ observe อยู่แถวบ้านเราคือพวก MTZ ต่างๆอันนี้ข้ามไปเลยนะดาวเทียมหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับรูปถ่ายภาพถ่ายดาวเทียมที่เราเห็นที่มีสาวสวยๆมาชี้แล้วก็บอกว่าตรงไหนมีเมฆตรงไหนมีฝนความจริงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับพูดตามโพยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่านั้นสิ่งที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมี2 channel นะเอาเรื่องของเราเลยก็คือเอาภาพถ่ายดาวเทียมในช่วง visible ที่เห็นเมฆเป็นหลักพวกนี้ก็เห็นช่วงเฉพาะกลางวันก็มี 7-8 รูปส่วนพวกอินฟราเรดนี่จะเห็นกลางคืนด้วยกลางวันด้วยนะอันนี้ให้อุณหภูมิอันนี้ให้ลักษณะของเมฆ2อย่างนี่เนี่ยก็เราจะต้องตัดภาพออกมานะตัดออกมาจากภาพใหญ่เมื่อกี้นี้ตัดมาทั้งคู่ตัดแล้วเราจะเห็นว่าภาพมันอย่างโค้งๆนะไม่รู้ประเทศไทยอยู่ตรงไหนยิ่งตรงที่ยิ่งยากเยอะเลยนะลองเดาที่อยู่แถวไหนนะก็น่าจะอยู่แถวเดียวกันว่าเป็นภาพชุดเดียวกันนะครับตอนนี้เราก็ต้องจับมันขึงซะเพราะว่ามันพอมันโค้งๆเนี่ยหาตำแหน่งยากนะเราก็จับมันขึงเราเรียกว่า map projection transformation ทั้ง visible ทั้งทางด้าน infrared จับมันขึงเหมือนกันนะครับพอขึงเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็เอาแผนที่ประเทศไทยซ้อนลงไปโอเวอร์เลย์ลงไปปุ๊บเราก็จะเรารู้นี่ประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะครับพอรู้จุด4จุดหัวมุมปุ๊บเราก็หาพิกเซล latitude longitude ของทุกพิกเซลได้เพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ในแบบจำลองนะครับตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันเป็นภาพที่ประกอบด้วยเขาเรียกว่า gray level แบ่งมันเป็นพิกเซลมันพิกเซลโทรทัศน์อย่างเงี้ยฮะปกติมันก็0 ถึง 255นะครับมันเป็น8 บิตก็2 กำลัง 8นะครับภาพถ่าย visible เนี่ยมันเป็น gray level 0 255เนี่ยมันใช้ประโยชน์ในทาง modeling ยากเพราะว่ามันเป็นปริมาณในคอมพิวเตอร์เราก็ต้องแปลงให้เป็น reflectivity ก็มีเคอร์ฟช่วยในการแปลงอันนี้ก็เป็น reflectivity อันนี้ก็เป็น gray level มันก็ขึ้นตามแบบนี้ส่วนทางด้านinfrared ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องอุณหภูมิ gray level ก็แปลงตามอุณหภูมินะครับส่วนที่ gray level สูงตรงนี้อุณหภูมิมันก็จะต่ำนะขณะเดียวกันเราก็จะต้องแปลงนี่คือผลจากการแปลงจากรูปนี้เสร็จก็ได้เป็นรูปนี้เราก็จะได้เราเรียกว่า Earth Atmospheric Albedo หรือว่าเป็นสัมสิทธิการสะท้อนพูดง่ายๆในช่วงแสงสว่างทางนี้ก็ได้เป็นอุณหภูมินะครับได้เป็นอุณหภูมิหลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการที่เราใช้นี่ก็คือว่าเราใช้ statistical approach นะครับเราก็ต้องอาศัย linkage อยู่นะฮะเราท่านอาจจะดูว่าทำไม linkage มันน้อยจังเลยมีตั้งเยอะแยะตั้ง 200-300 แห่งแต่ว่าที่ดีๆเนี่ยยากนะเพราะว่าฝนเนี่ยมันเกิดมี turbulence แถวๆนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นตัวแทนแล้วเราก็เลือกจุดเราก็เลือกคัดเกลาเฉพาะที่ดีๆนะครับแล้วเราก็ตัดภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อสักครู่นี้ในช่วง visible นะตรงจุดที่มันตรงกันแล้วในช่วง infrared จุดที่ตรงกันนี่พวกอุณหภูมินี่ reflectivity แล้วหาความสัมพันธ์ทางมิติของมันนะอันนี้คือ approach ที่ง่ายที่สุดตอนนี้เราจะเอาตัวแปรอะไรบ้างล่ะมาจะอุณหภูมิหรือเอา reflectivity ตรงๆเลยได้หรือเปล่าจริงๆไม่ได้เพราะว่ามันหยาบเกินไปนะครับเราจะต้องแปลงตัวนึงก็คือจากแสงสว่างเนี่ยเราพบว่า reflectivity เฉลี่ยเนี่ยกับฝนเนี่ยมันไปตามกันต้องเอาจับมันเฉลี่ยก่อนนะเฉลี่ยต่อเดือนแล้วเนี่ยตัวแปรนี้ใช้ได้ทีเดียวนะมันแปรตามกันตัวแปรที่2นี่คือพวก maximum คือค่าสูงสุดรายเดือนของมันก็แปรตามกันเห็นตรงนี้ฝนพีคตรงนี้ค่า maximum ก็พีคเหมือนกันก็ไปกันได้นะครับส่วน IR เนี่ย IR ช่องหนึ่งก็คือเราดูที่สถานีแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราพบว่า
ที่จำนวนชั่วโมงที่อุณหภูมิของเมฆน้อยกว่า235เนี่ยแปลตามปริมาณฝนค่อนข้างดีอันนี้เป็นตัวแปรหนึ่งที่จะ derive มาจากภาพถ่าย IR นะครับตัวที่3ตัวที่4นี่ก็คืออุณหภูมิที่เขาเรียกว่า brightness temperature minimum กับ average brightness temperature ที่ 25% ถ่ายเนี่ยพวกนี้ก็แปลกันเป็นเขาเรียกว่าเป็น correlation ที่ตรงกันข้ามกันนะเขาเรียก anti correlation ก็ไปกันได้เพราะฉะนั้นจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยที่เรามีตรงนี้เนี่ยตัวแปรเริ่มแรกที่ได้จากภาพถ่ายเนี่ยคือ low EA คือเป็น reflectivity เนี่ยเราจะต้องมาดีไลท์หาตัวนี้แล้วก็หาตัวนี้แล้วก็ภาพถ่ายดาวเทียมที่เป็น IR ที่เป็นอุณหภูมิเนี่ยตัวแปรเริ่มแรกคืออุณหภูมิตัวนี้เราจะต้องมาดีไลท์หาตัวเฉลี่ยแล้วก็ตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ไทย25แล้วก็จำนวนชั่วโมงนะตอนนี้แต่ละตัวเป็นยังไงเนี่ยนะผมคิดว่าเราน่าจะข้ามไปเลยเพราะว่ามันยุ่งยากนะอุ๊ยโทษแพงเลยนะรีบจัดนะเพราะหิวข้าวนะโอเคเราก็สร้าง relation แบบนี้นะฮะเป็น relation ที่เป็น linear relation คือปริมาณฝนจากสถานีวัดเนี่ยคือตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น mean ของ maximum อีกทีหนึ่งที่ได้จากภาพถ่ายดาวเทียม visible ตัวนี้ก็เป็น mean ตรงๆของมันเลยอันนี้2อันนี้ก็ได้จาก visible ตัวนี้จะได้จาก IR channel ก็เป็น brightness mean minimum แล้วก็ mean ของรายเดือนนะฮะอันนี้ที่ 25% ถ่ายแล้วก็หา mean อันนี้ก็เป็นจำนวนเป็นcountชั่วโมงที่อุณหภูมิมัน200ต่ำมา235คือเป็นอุณหภูมิที่มันมีโอกาสจะกลายเป็นฝนได้สูงนะครับเราก็จะต้องมาฟิตกับข้อมูลแล้วก็หาค่าสัมประสิทธิ์พวกนี้นะสัมประสิทธิ์พวกนี้สัมประสิทธิ์เนี่ยเราก็ใช้เทคนิค multiple regression ธรรมดานะเอาข้อมูลดาวเทียมใส่เข้าไปเอาเรนเกจฝนที่ได้จากเรนเกจใส่เข้าไปฟิตสมการนี้เราก็ได้ค่า coefficient ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแต่ยังไม่จบนะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นโมเดลเป็น statistical model เราจะเชื่อได้ยังไงนะฮะในฐานะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องเทสมันนะฮะเราก็ต้องเทสกับข้อมูลฝนแต่ไม่ใช่เอาฝนชุดแรกที่ทำมาเทสนะต้องเอาฝนที่เป็น independent data ไม่ได้ใช้ในตอนหาค่า C ยังมาเทสมันเอา range gauge มาจำนวนหนึ่งเสร็จแล้วก็ satellite data ใส่เข้าไปแล้วก็หา rainfall แล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะฮะตอนนี้ range gauge เนี่ยเราจะทำเป็นกลุ่มนะฮะเพราะว่าฝนเนี่ยพิกเซล satellite มันเป็นพิกเซลใหญ่นะเราก็ทำเป็นกลุ่มเราแบ่งพื้นที่ประเทศไทยให้มันกระจายหลายบริเวณนะทั้งมีทั้งมากทั้งน้อยเป็น11บริเวณด้วยกันแล้วก็มาพลอตจะเห็นว่ารายเฉลี่ยระยะยาวเนี่ย5ปีเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างดีเลยเทคนิคนี้นะมันมีความคลาดเคลื่อนในรูปของ IMSD หรือ root mean square error เนี่ยประมาณ 8% ทางนี้ก็เป็นฝนจากการวัดอันนี้ก็ฝนจากโมเดลของเราก็สิ่งหลังจากที่เรา validate แล้วก็มีความเชื่อถือพอสมควรเราก็มาเข้ากระบวนการ mapping นะ mapping ก็คือว่าเราจะต้องเตรียมภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ10,000 กว่าภาพนะครับแล้วก็จาก visible ก็จะหาตัวนี้ก็หามันทุกพิกเซลเลยประมาณ800พิกประมาณ 400,000 พิกเซลนะครับหาตัวนี้อีกเลเยอร์หนึ่งหาอีกเลเยอร์หาเป็นเลเยอร์ลงไปแล้วก็ผ่านโมเดลแล้วเราก็หาฝนทุกพิกเซลทุกพิกเซลทุกพิกเซลก็จะได้ฝนตามนี้นะครับนี่ก็เป็นเอาท์พุตที่เราได้ออกมานะครับก็ดูเป็นเดือนๆไปเลยนะครับก็คือมกราเนี่ยจะเห็นว่าทางเหนือไม่ค่อยมีฝนนะฝนมันก็จะน้อยกว่า40มิลลิเมตรแต่ทางใต้นี่ยังมีนะ120แถวนี้ยังมีอยู่เพราะว่าถ้าไปทางใต้โดยเฉพาะไปมกราไปหาดใหญ่เจอฝนใช่ไหมฝนจะเยอะตั้งแถวนี้ฝนภูเก็ตก็จะน้อยหน่อยใช่ไหมพอเราไปเฟบรุวารีกุมภานี่จะเห็นว่าภูเก็ตนี่ไม่มีฝนแล้วแต่ว่าหาดใหญ่ยังมีอยู่บ้างนะทางจันทบุรีก็ยังมีเพราะว่าทางนี้ไคลเมตมันคล้ายกันพอเดือนมีนาเนี่ยก็จะมีฝนค่อยๆขึ้นไปข้างบนฝนไม่มากนะฮะแต่มีแถวนี้จันทบุรีเริ่มเยอะแล้วเมษาบอกว่าไปเล่นสงกรานต์แต่บางทีก็ไปเจอฝนเหมือนกันใช่ไหมครับฝนก็มีเหมือนกันแดดก็เยอะคือผมทำแดดนี่จะรู้ว่าตรงนี้ร้อนที่สุดนะครับพอเดือนพฤษภาเนี่ยมันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันเข้าฝั่งนี้ก่อนจะเห็นว่าสีเข้มเลยใช่ไหมตรงนี้เนี่ยสีเข้มเลยตรงนี้ก็เข้มเลยเพราะว่าฝนมันเจอมากตรงนี้ฝนก็ยังน้อยแล้วตรงนี้ก็เข้มเหมือนกันใช่ไหมจันทบุรีตรงนี้ภูเขาสูงก็จะมีฝนเข้ามาเหมือนกันนะฮะจูนก็คล้ายๆกันแต่ intensity จะมากขึ้นจูลายนี่คล้ายกันออกัสคล้ายกันนะครับเซปเทมเบอร์พอออกโทเบอร์เนี่ยมันจะมีลมมรสุมฝั่งนี้พังมาแล้วใช่ไหมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันก็เข้าทางนี้ฝนทางนี้ก็จะน้อยแล้วตรงนี้ฝนก็จะน้อยในโนเวมเบอร์แต่ทางใต้นี่มัน
มรสุมมันพัดผ่านอ่าวไทยใช่ไหมตรงนี้มันก็จะเจอฝนเยอะนะฝนมันก็จะมาตกแถวนี้ก็จะน้อยDecemberก็ฝนก็จะน้อยลงมานี่ก็เป็นแพทเทิร์นของฝนที่ได้จากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมประมาณ5ปีงานนี้เป็นงานเริ่มต้นนะครับเพราะเพิ่งเปิดโครงการอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเองนะฮะของจริงก็ต้องรอปีหน้านะครับจะมาพรีเซนต์ใหม่อีกทีหนึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเทคนิคนี้ต้องพัฒนากันต่อนะเรามาดูฝนทั้งปีบ้างนะครับฝนทั้งปีเนี่ยเฉลี่ย5ปีเนี่ยนะภาคเหนือเนี่ยมันประมาณ800ถึง 1,100 ก็คือค่อนข้างน้อยนะครับภาคกลางก็คล้ายๆกับภาคเหนือคือ800ถึงใกล้เคียงกันภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ 1,100 ถึง 1,400 มิลลิเมตรนะครับต่อปีภาคใต้นี่มีมากกว่า 1,800 นะฝนสูงสุดเนี่ยมันอยู่แถวละนองนะครับแล้วก็ตรงนี้ภาคใต้ภาคตะวันออกด้วยนะรวมทั้ง2อันเนี่ยสิ่งที่อยากจะเป็นรีมาร์คหน่อยก็คือว่าเรามีความเชื่อว่าอีสานมันแล้งเพราะว่าฝนมันน้อยแต่จริงๆภาคกลางเนี่ยฝนน้อยกว่าภาคอีสานภาคกลางฝนน้อยภาคอีสานอีกแต่เป็นที่อุดมสมบูรณ์แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการบริหารจัดการน้ำในภาคอีสานนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของฝนน้อยหรือเทวดาลงโทษนะครับสิ่งที่เราทำมานี่ก็พอจะสรุปว่าเราก็ทำโมเดลเสร็จแล้วก็เอามาเจเนเรตฝนแล้วเราก็พบว่าฝนในประเทศไทยเนี่ยอิทธิพลหลักๆได้มันมาจากมอนซูนครับก็เอากันเท่านี้พอนะคงหิวกันแล้วโอเคขอบคุณอาจารย์ครับก็เราก็มีอะไรนะครับมีแผนที่ของฝนที่ละเอียดมากขึ้นแทนที่จะมีสถานีตรวจวัดไม่อยู่ไม่กี่แห่งอันนี้ก็เชิงพื้นที่ก็ละเอียดขึ้นก็น่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับมีคำถามไหมครับสักคำถามเชิญครับมี2ท่านขอเชิญท่านนี้ก่อนครับท่านสุภาพชื่อสุภาพรนะคะมาจากมูลนิธิสายใยแผ่นดินค่ะพอดีเห็นอาจารย์นำเสนอผลในเชิงของปริมาณน้ำฝนทีนี้ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของความถี่ของแต่ละเดือนหรือว่าเพราะจริงๆแล้วบางทีปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปริมาณแต่ว่าอยู่เรื่องของฝนทิ้งช่วงแล้วก็ความถี่ในแต่ละเดือนไม่ทราบว่าการศึกษาของอาจารย์จะครอบคลุมไปถึงในเรื่องของการตกของฝนความถี่ของการตกของฝนของผมนี่มันยาวมาก20ปีเฉลี่ยนะครับตอนนี้เฉลี่ยแค่5ปีตอนนี้ถามว่าไอ้ไคลมาโตโลจีของฝนเนี่ยคือฝน20ปีเป็นไคลมาโตโลจีมันสำคัญเพราะว่าจะสร้างเขื่อนจะหนีน้ำท่วมนะจะลงหลักปักฐานที่ใหม่ต่างๆดูแผนที่20ปีก่อนนะครับแต่อย่าไปดูว่าทิ้งช่วงปีนี้หรือปีหน้าเพราะไม่ได้เพราะวัตถุประสงค์ต่างกันครับขออีกท่านหนึ่งครับท่านสุดท้ายเชิญเลยครับในตัวของผลงานของอาจารย์เนี่ยเป็นการนำเสนอที่เข้าใจได้ง่ายนะคะแต่ว่าอยากจะถามคำถามอาจารย์นิดนึงค่ะในตัวแผนที่ที่ออกมาค่ะในช่วงที่เป็นรายเดือนนะคะเห็นเป็นมิถุนากับกรกฎาเนี่ยของอาจารย์จะนำเสนอผลว่าจะมีฝนค่อนข้างมากกว่าซึ่งปกติแล้วช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยบ้านเราจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงหรือเปล่าอันนี้หนูอาจจะไม่เข้าใจชัดเจนนะคะเราควรอาจารย์ช่วยอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะฝนไม่ต่างกันมากแพทเทิร์นจุลายออกัสเซปเทมเบอร์เนี่ยไม่ต่างกันมากปกติแล้วจุลายจะค่อนข้างน้อยโดยซ้ำถ้าเทียบกับออกัสใช่ไหมฮะแล้วก็จุลายค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับจูนนะครับก็เป็นไปตามความรู้สึกของเราที่มีอยู่นะครับก็เป็นตามนี้นะครับมีอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มีผมขอแถมนิดนึงคงสงสัยว่าฝนเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมปีที่แล้วยังไงนะครับเดี๋ยวผมมีข้อคิดสักอย่างหนึ่งคือเนื่องจากมันเป็นสตอรี่คนละเรื่องเพราะฉะนั้นขอแถมเป็นน้ำจิ้มก่อนกินข้าวนะครับคือโอเคเมื่อปีที่แล้วนี่คงจำกันได้ว่า September November เราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพายุที่เข้ามาเนี่ยนะมันเรียงตั้งแต่ลูกแรกไปเลยนะครับลูกที่1ไหมาเข้ามาเนี่ยมันจูนนะครับที่2นกเต็นในจูลายเดือนละลูกนะครับจูลายเสร็จแล้วก็ออกัสมาเจอไหถังนะครับเข้ามาตรงนี้ที่หนักๆก็คือเซปเทมเบอร์มันเจอ2ลูกคือมีนาสัตกับมีตัวนี้นะฮะอ่านว่าอะไรนะฮะนกนาแกเนี่ยนะฮะนาแกตอนนี้ทำไมจริงๆมันเข้ามาเนี่ยนะมันเดือนละลูกนี่ก็โอเคนะอันนี้2เดือนลูก2ลูกต่อเดือนก็โอเคแล้วก็ลูกที่เข้ามาจังๆขึ้นตรงนี้แต่พวกนี้มีผลกระทบมีฝนตกในประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับผมเอาน้ำฝนมาวิเคราะห์ดูนะครับวิเคราะห์ในภาคเหนือเนี่ยคือภาคเหนือเนี่ยนะปี95ปี38เนี่ยนะก็น้ำท่วมนะฝนเยอะมากเลยสีน้ำเงินเนี่ยปีนี้นะฮะจุลายเนี่ยฮะแล้วก็ปี2011เนี่ยจุลายภาคเหนือเนี่ยฝนเยอะนะเพราะว่ามันมี
พายุเข้ามาแบบเมื่อกี้นี้นะคะเสร็จแล้วพอมาอันนี้จูนนะแล้วก็มาจุลายสีแดงๆนี่คือเฉลี่ยนะเฉลี่ยระยะยาว20 ปีนะฮะฝนพวกนี้นี่มากกว่าปกติทั้งคู่นะครับพอมาถึงเดือนจุลายก็คือปี95ก็ฝนเยอะนะฮะฝนเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะออกัส95ก็เยอะนะฮะเยอะปีที่แล้วเซปเทมเบอร์ก็เป็นปกตินะเป็นปกติแต่ว่าเหตุใดปี95น้ำไม่ท่วมกรุงเทพตอบได้ไหมครับเหตุใดปี95หรือปี38น้ำไม่ท่วมกรุงเทพตอนนี้ผมมาดูฝนภาคกลางฝนภาคกลางเนี่ยปี95สูงกว่าทั้งนั้นเลยนะฮะน้ำไม่ได้ท่วมกรุงเทพนะฮะแต่ปี2011เนี่ยฝนภาคกลางเท่ากับฝนปกตินะสูงปกตินิดหน่อยฝนไม่ได้ตกในภาคกลางนะฮะน้ำที่ท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนมันตกในภาคเหนือฝนไม่ตกในภาคเหนือภาคกลางนี่ไม่ได้ทำให้น้ำเข้ากรุงเทพนะฝนในภาคเหนือต่างหากที่ทำให้น้ำท่วมแต่ว่าฝนในภาคเหนือปี95มากกว่าปกติทำไมปี95น้ำไม่ท่วมนะครับทำไมปี95น้ำไม่ท่วมภาคกลางเนี่ยมันเป็นแอ่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วฝนน้ำเนี่ยมากองอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ40,000 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำมากองอยู่ตรงนี้นะ40 บิลเลียนเนี่ยนะฮะแสดงว่าน้ำพวกนี้มันมาจากทางเหนือใช่ไหมครับเพราะฝนภาคเหนือมากเนี่ยมีหลักฐานแล้วฝนภาคเหนือมากฝนมันมาจากภาคเหนือแล้วมันมาออกกันอยู่ตรงนี้ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพนะครับถามว่าแล้วฝนทำไมปี95มันไม่ท่วมปีที่แล้วมันท่วมมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการบริหารจัดการเขื่อนนี้แหละครับเป็นสาเหตุให้น้ำท่วมอันนี้คือสิ่งที่ผมรีมาร์คขึ้นมานะครับไม่ใช่เกิดจากว่ามันมีพายุมากหรือว่ามันมีอะไรฝังกั้นทางน้ำไม่จริงเลยตามความเห็นของผมนะมันเกิดจากการบริหารห่วยแตกตรงนี้ต่างหากเราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไปเป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝันเป็นดวงไฟที่คอยส่องในหนทางนั่นคือปณิธานคือความฝันของสกว